أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. Sorusular Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Beni İsrail'den qanchalik berduk biz ularga mine ayetlerini. Yani ayetlerden yani uçuk aşkara uqtirib turgan muştaq ayetlerden ularga qanchini berdik. Yani nemini berdik? Yani cıkçu berdik. Muşunu ulardan bir sorap baksa, yani sorusula. Kimiki Allah Teala'nınki nimetini özgertken bolsa, şu nimet o adamga kelgandan keyin jazman Allah Teala azabi ve qattiqdir. Yani Allah'ın azabi ve qattiq. Chiroyli ko'rsatildi kofir bo'lgan kishilarga hayoti dunyoni. Va masxir qildilar ular mo'min bo'lgan kishilarni masxirchi qildi. Ammo muttaqi bo'lgan kishilar kelsak, mana ular muttaqi bo'lgan kishilar ularninki ustida bo'ladi qiyomat kuni. Alloh taolo meni hisobsiz rizqcho berdi. Yani Allah Teala xohlagan kishiga hisobsiz mushtaqni berdi, rizqcho berdi deb Allah Teala mushtaqcho deydi endi. Endi Sel Beni İsrail'e dedik. Hem de Sel Beni İsrail'e Allah Teala yuqorida mana bu hamma odamninki o'zini islom diniga kirishga mana kirgan vaqt o'zida hech qanday bir ya o'ziga bu qilib qolmay ya bir ahkom qilib qolmay ya uniki biror bir tarafi islom diniga mana rasmiy uyushda amal qilishda undaq qilib qolmaslik kerak. Mana bu to'g'rida şeytanğa her gücü yol ergişip qolmanglar deb Allah Teala mushtaq dedi. Agar ununga unuma ya şu hüccet bilan mana ununki halal ya haram ya durust durust emas ekanligi ya bo'lmaydi islom dininiki haq yoki haq emas ekanligi up uchuq mana uni hamma odamga oshkora bo'ladigan ham bilib turadigan mana mushundaq mana oyatlar kelgandan keyin u odam uni unutmagan bo'lsa o çağınızda bununki azabı ne bo'ladi? Onun qattiq bo'ladi. Ne bo'ladi? Onu qattiq bo'ladi. Onda bir nima yo'q, ishchi yo'q. Deb Allah Teala bu to'g'ri mushtaqchi dedi. Ashtaq bo'lgandan keyin yana mushundaq oyatlar kelgandan keyin yana yana iymon etqil unmay, yana kutib turib, oy deb mushtaq saqlab turib, mana mushtaq qilishi qiyomat kuni bo'lgan chog'da do'zaxga mushtaq kirish saqlab turamdi deb Allah Teala mushtaqchi dedi. Degandan keyin endi bu oyatning o'zida Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Beni İsrail'e şundaq cıq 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 nimetlerini çok berdik. Men nimetini çok berdik. O nimet nimeti meni ayetti. Şu ayetni ki Musa Aleyhisselam'a yo işte delil, möcüza nimeni çok bergendik. Bergendikin Musa Aleyhisselam'a bergendikin he Yahudiler Peygamber zamandaki. Babanlığı müştak çok bergendik. Bergendikin bula bunuğa mena iman etkil unmayın. Onu özgertip qaldikin onun şükranısı qılmay, onun Allah Teala qandaq qıldı onu, onu azablap müştak çok qıldı. Qılgandikin yani demek haqasızmı muş İslam dininden ibaret olgan, muş dinin üzge iman etkil unmay, müştak qısız yoki uniki üzge to'liq bir şekilde yani iman etip, əməl qilib, resmi mene bütün vücuduna qılmışsınız. O çağınızda bu Allah Teala bergen nimetninki inu özgertip emel qılgıl unmay, inkar qilib yoki nima qilgan bo'lsangiz, men Yahudilarning o'zini qandaq biz uni azob, oqibat, xorliq, zabun, men ashtaq tushirgandek, biz mu aqosimizni nima qilamiz? Tushiramiz. Deb hem de bu ayetni o'zini mushuncha ta'kidlayotidi. Mana Alloh taolo Yahudilarga mushtaq mana ularninki payg'ambar bo'lgan Musa alayhissalomga va unidagi kishilarning o'ziga o'xshamagan bir shaklda in'om va ihson qilgan. Mana o'xshamagan bir shaklda ne'mat, ya'ni Allohning dinining rost ekanligi, Musa alayhissalom payg'ambar rost ekanligi deganlardagi mo'jizani shu jiqchu bergan. Berish orqali uni Alloh taolo ular in'omchi qilgan, hidoyat qilgan. Men mushundaq turg'un ularchu buni uchun unmay. Anda qandaq qildi ularga payg'ambarni o'ldirdi. Allohningki gapiga unmadi. Mushundaq qilgandan uni qarshiliqda Alloh taolo men har xil azob uqubatni chu berdi. Bergandiki ya'ni demak siz islom diniga to'liq uni kirib uni qabul qilmasangiz, ya'ni hozirgi davr kofirlar yoki kirib men musulmon deb turib uni to'liq bir shaklda uni halol haromni ekan u tutsa, siz uniga amal qilmay yerim kirib yerim kirmang yoki u islom ahkominiki yerimini amal qilib yerim amal qilmay bo'lib mushtaq qilsangiz, sizga bergan Alloh taolo bu islomdan iborat bo'lgan cho'ng bir ne'mat. Ne'matning o'ziga siz unmasangiz, sizni yahudilarga o'xshash sizni nima qilamiz o'shani o'zida xorlab, xor zabun qilib vayronchu qilaman. Vayronchu bo'lasiz. Nerede bo'lsa mushtaqchu bo'lasiz. Deb Alloh taolo bu oyatning o'zida mushuncha deydi. Bu yerda faqat Muhammad aleyhissalatu vesselamga ey Muhammed sen bilmay qilib qolding buni, sen so'rab faqat deyishchu emas. Bu yerda deyish emas. Chunki Muhammed aleyhisselam ularga mana Alloh taolo qandaq mo'jizani berganligi, qandaq in'om va ihsonlarni shu berganligi, qandaq bir qandaq bir shaklda ular ulug'laganligini hammani shu bildi. Bilib turib endi Alloh taolo so'rab baq, sen uq demoqchi emas. Ya'ni sen ularga zamonidagi yahudilarga mushtaq deb, deyish orqali ularni mat qilib, andiki islom diniga mushtaq kirmisiz, bo'lmasa mushtaq bo'lasiz yoki bo'lmasa sening ummatingning ichidan islom dinini qabul qilib turib, to'liq bir shaklda amal qilgan unmay, fikrini u yerdan yana bir yerni bu yerda qilamiz deb, hamma narsa to'liq bir shaklda islom dinini tutsa, uniga amal qilgan unmasa, u chog'da bu Alloh bergan ne'matning o'zi tuzkorlik qilgan bo'ladi. Tuzkorlik qilgandan keyin bu e'tiborda tuzkorlikning o'zi, uni unmagan o'zi, uning jazosi ig'ir bo'ladi deb, mana Alloh taolo buni maqsad qilib Muhammad alayhissalomdan sen ulardan so'ra. Asli so'ra degan gapni bilmasa so'ra degan gap. Bu so'ra u emas. Mana bu mushuncha so'rab baq, ya'ni deb bersin ummatingga. Mana buni mushtaq oqibat qolgan, sil mushtaq qolasan deb shu deb bergin deb buni nima qilish, buni shu bildirish endi. Endi sel beni İsrail'e. Endi sel yuqorininki o'zida shu nima qildi deb yutildi. Ya'ni sel degan gapning o'zi bu nima mahmuz. Mahmuzul ayn. Mahmuzul ayn bo'lgan, nimaniki mahmuzul ayn bo'lgan bir pilninki nimasi amri. Mahmuzul ayn degan gapning o'zi mana ba'ara yeb yurib ber deganninki o'zi nima deydi? Mahmuzul ayn deydi. Unda bo'lgandiki bu saala yas'alu. Nima sualan deb mushtaqchu keladi. Sailun mas'ulun liyasal la yas'alu sal. Asli is'al. İpal vaziyeti kelish kerak. Endi nima uchun bu sal deydi desa, salninki o'zi bir tarafdan saala bo'lgan mahmuzul nima o ayn. Mahmuzul ayn bo'lgandiki uchadi saala deymiz. Uniki mana is'al demak sal deyishniki o'zi nima uchun bundoq bo'ladi desa, amirniki o'zini bu yerda amal etishda ikki xil ko'z qarashi bor. Ikki xil yo'l bor dedik. Uchonida har buzoratning yana qaraymiz. Qarag'andan keyin uchonida uniki har buzoratniki yana harakatlik bo'lsa, bob qarab uniki ayn bobi bo'lmagan bo'lsa, uchoniki zir hamz vasl shu akalimiz deb mushtaqchu deydi. Degandan keyin uchonida sal degandan keyin is'al bo'ladi. Tani etib ini kelib oxir andiki harf illat bo'lmagandan uni nima qilamiz uni sokin qilamiz. Sokin qilgandan keyin uchon is'al bo'ladi. İs'al demak sal deyishning o'zi. Chunki Qur'oni Karimda bu gapning o'zi jiq deyilgan ekan, ham arablarning o'ttirisida uchonda qanday qildi hamzini tushirib etib. Uchonda nima bo'ladi? Hamzini yoki ilib qalib qilib uni sal bo'ladigan gap. Sal bo'lgan bo'lgandan keyin uchonda ikki nima bu yerda sokin u yerda kelib qoldi deb ikki sokin shu hamzini tashlayotgan gap isal bo'ladi. İsal bo'lgandan keyin har buzoratniki o'rniki o'zi nima yeni harakatlik. Harakat bo'lganda bu yerda ehtiyoj shu yo'q. Ehtiyoj yo'q bo'lganda shu nima bo'ldi? O sal bo'ldi deb mushtaq nima qilamiz? U deymiz. Yoki bo'lmaydi. Sa'laniki yüzüne hemze olgan vaqt yüzüde bunu her milletin orada çıkıp. Uçağınıza kandak vav ninki yüzü her millet olsa onu ilip kalıp kaldık. Bununki yüzünü ilip kalıp yani ecevap'ın katarı şu kapa ya kapa okşaş kalıp. Sa'la degan gap sala ya salu. Buludu uçağınızda bu nima o'xshash mana sal degan gap xap xapa ya xapudek uçağında nima bo'ladi bundan chiqqan bo'ladi ajab bo'ldi bu itibardan bu yilqa ikki xil ish chu ketmaydi. Bundan chiqqan nima deymiz buni emir deb chu bushla deymiz. Sal degani yani nima deydi İmam Suyuti ya Muhammed. Hey Muhammed sal degan xitob yani so'ran degandikin Allah Teala xitob qiladi. Kimga? Muhammed alayhissalomga. Yani Muhammed alayhissalom şu zamanındaki Yahudilarning yüzüden hey Yahudilar biz sizniki ata bovuning yüzüga qanchilg'an mana nati jiqnin badoq mana imilcisi badoq sen so'rab baq deb baq ularga ular nima qilib deb bersin hamda ular shundoq hamda hozir degandek shu hamda hamda Bani İsrail sal Bani İsrail degan vaqtida ya Bani İsrail nidaniki harf bo'lgan ya nima u yerda mahsub. Yani Bani degan gapning o'zi nima? İbnun, ununki cem'isi nima? Benun. Benun bo'lgandikin u chog'da muzakkar nima salimniki muzakkar cem'i bo'lgan salimniki nimasi u mulhaq. Mulhaq bo'lgani shu qatorda bo'lgandikin İbnun benuna. U har millat mana bu yillik cem'i muannas, cem'i muzakkar salim rabbilik holatda nima bilan bo'ladi? U chog'da vav nasbjarlikka yo bilan bo'ldi. Undan keyin bu yerda yoniki o'zi muzab bo'lgan vaqtida yo nidoni harfi kelib uni zibar o'qitdi. Undan keyin asli ya banina bo'ldi. İzofat jihatidan nima ketdi? Nunchu ketdi. Ey İsroilniki bolalari. Mana oldingi darsimizda degandek İsroil Yaqub alayhissalom. Yaqub alayhissalom 12 dan o'g'li bor. Shu o'g'liniki umumisi keyin atalgan vaqt o'zida İsroil, İsroilning bolalari deb nima qildi? Uni ataldi. Qur'onda Yahudilar nima deydi? İsroil deydi. Yani Yakup'un balları degan nima o gap. Hey İsrail. Hey beni İsrail'in balları. Bu yerda İsrail'in balları deb mushundaq deyishi shu payg'ambar alayhissalatu vassalamning zamanidagi yahudilarga so'rayotdi. So'rab biz sizlarga berdik degani sizning bovangligini nima qildik uni mushta jiq oyatlarni shu berdik. Bergandikin ular şunu bu şükür etip emel qilmay, undiki qandaq qildi ona qarshi chiqib uni unmay, mana buyruq unmay, emeli qilmay, nehiydi yang'in unmay qandikin uni mushta azobchi uqbatchi berdik. Unda oldin haqasi mana Muhammed alayhissalomning o'zi payg'ambar qilib avatdik, buni qarta hujjat poklar upuchuq. Sen buni unumusan, unumusan hozir davr yahudilar shu bovanikida qashtaq azob uqbat qolsa degan nima u gap. Yoki ununki nimasini yoki musulmonlarga qaratgan bo'lsak u bu ibrat yusi degan nima voqea. Bu şu Muhammed Aleyhisselam'ı bilmey qilib so'rab baq o'qib baq degan emas. Ya'ni sana ergashgan mo'minlarning o'zi shu islom diniga umumiysi kirib, yoki islom dinimizdagi hamma ahkomlar kirib undaq qilib unmay amal qilgan bo'lsa, u chog'imizda mushu yahudilarniki ahvolini, hozirgi ahvolini so'rab baq, yahudilarniki bo'g'iz qandoq ekan. Ular shu unmagandiki qanday azob uqubat bo'pti ekan. Mushu ularchu deb bersin. Unda ularniki silmi cho'ng undaq qilmanglar, ay musulmonlar degan shu gap bo'ladi. Endi deydi ya bani İsrail'e deb mana bu yerda ya İsrail o'g'illari deb bu yerda buni xitob qilishi, nido qilishi tabkiten. Ular nima qilish? Mat qilish, ular xijil qilish. Shularmi ularni uni rasvo qilish. Yani rasvo degan gap, ey İsrail, qil sana bolalaringga ota bobongni mundaq mundaq qildik, sen mushtaq qilsak uni inkor mushtaq qilding ya degan gap nima? Uni xorlash, uni nima qilish, uni ezish. Kam ataynahum qanchiligan qanchilikni berdik biz ularga nimadan oyati bayinattin. Ko'p nima up uchuq uniki nimasi uchuq oyatlarni nima qildik biz ularga jiqchu berdik. Bergandan nima bo'ldi ekan? Va man yabbaddil, va man yubaddil. Kimiki Alloh taoloniki ne'matini o'zgartgan bo'lsa, mana u ularga shu kelgandan keyin jazman Allohniki azobi nima qattiq. Mana uni o'zgartib başlaqaniki Allohning azobi bo'lganligi mashtaq bo'lgan, ham yahudilarga mashtaq bo'lgan, ey musulmonlar. Unda bo'lgandiki siz islom diniga kirishda u yotta yoki qing'ir yoki uni manfaati uchun kirgan vaqtda uni qilaman, buni qilaman deb desang uchun bo'lmaydi deydi endi. Endi kam kam ataynahum. Kam degan gapning o'zi biz nahviy kitoblarda o'qidik, bu ikki xil ishlatildi. Birisi kam isfamiye, yine birisi kam nima taksir, yani köplük ma'nosini bildiradigan ma'nicha chiqadi. U chog'da kam isfamiye degan isfam degan gap, ya'ni nimaniki uning ichida ismninki nimasi bor, isfamning. Isfam ma'nosi bor. Ya'ni isfam degan gap gap qilgan odamning o'zi uniki nima ekanini bilmay, a muxotabning ani so'rash. So'ragani, ya'ni hal aninki o'rnichu kelgan bo'ladi. Unda keyin bu odatniki qancha ekanligini mutakallim o'zi muxotabni bilmagandan uni so'raydigan gap muxotabdan. Aslida bu ikki xil. Birisi ispan. Ispan uchun bo'lib kelgan vaqtida bir narsaniki muxotabning muayyan sonini qanchalik deganini bildirish uchun keladi. Masalan, kam indaka dirhamun. Ya kam indaka dirhaman. Sening qoshingda dirham pul qancha degan gap bo'ldi. Bu nima bo'lgan bo'ladi? İspamçı bo'lgan bo'ladi. İspam bo'lgan vaqtida u chog'da bundan keyin kelgan ismniki o'zi nima keladi? U chog'ni mumayyiz deymiz. Mumayyiz degan gapning o'zi, chunki kam degani mubam. Qanchalik degandiki nimani qanchaligi degandiki pulning bo'ldi, pul degan dirham degan gap, dirhaman degan gapning o'zi nima? A mubamning o'zini bu oshkorlab berdi. Unda bo'lgandiki bu qoidaga asosan ispan bo'lib kelgan vaqtida kim kamdan keyin kelgan ismning o'zi mufrat zibarcho bo'ladi. Nima bo'ladi? Mufrat jami emas, mufrat keladi, uni mansubchi o'qiymiz. Kam taliban indaka, kam pulusan indaka. Sening qoshingda qancha o'quvchi bor, qancha pulchi bor degan yan o'zida kam taliban, kam pulusan, kam palsan deb başlar taliban deb mufrat ucha zibarchu o'qildi. Bir bunun qarab bu yerda kamniki o'zi ispamchu bo'pti deb bundaqchu deyildiganchu gap. Shunaqchu tushunamiz endi. Endi buniki yine bir ma'nosi bor. Kam degan vaqtni o'zida bu ko'plik ma'nini bildirgan taksir. Ispam emas. Ko'p, ya'ni ko'p narsa san ba'diqqo deganchu ma'nichu bo'ladi. Uchongizda buniki oxiri kelgan mumayyizning o'zi mufrat va jam'iy bo'lib, uningki o'zi zirchu o'qiladi. Nima qiladi? Zirchu o'qildi. Ya'ni kam min dirhamin a'taytuka. Men sana qanchilg'an mushundaq pulni bermadimmi deganchu gap bo'ladi. Mana bo'lgan vaqtida kam dirham, kam min dirhamin yoki min kam min dirahima a'taytuka. Men sana qanchilg'an pulni, qanchilg'an shundaq jiq pulni nima qildim, berdim deydi. Degandan bu kamniki o'ziniki isfam emas, buniki nima ma'nosi kelgan bo'ladi? O buniki o'zi taksir, ya'ni ko'plik degan ma'nini uchun bildirish uchun keladi. Undan keyin bu yerdagi kamniki o'zi, endi kamniki o'zi bu yerda bu jumlami, jumla bo'lsa uning mubtadasi qavu, xabari qavusi deydigan ashta nimalar bor, gap so'z shu bor. Endi bu yerda kam ataynahum degan yerning o'zida bu yerda kamning o'zi isfam emas. Ya'ni Muhammed Aleyhisselam yoki u qancha u so'rab boqish u emas. Ya'ni nima ma'nosi bu yerda taksir. Ya'ni jiq berdik biz ularga nimadan, nimani jiq berdik? Oyati bayinat. Ya'ni ko'p oyatlarning o'zi ochiq oshkora uniki mohiyatini, haqiqatini rost uqtiradigan, bildiradigan faktlarning o'zini jiqni ularga nima qildik, berdik degan ma'noda bo'ladi. Unda avvalgi kam bu yerda nima uchun? Taksirchi uchun. Endi bu yerda İmam Suyuti kamniki o'zi kam isfamidir debdi. Endi bu yerda ey Muhammed Aleyhisselam sen so'rab baq, qanchalik nimani oyatni berdik biz ularga degandan ya'ni bu yerda isfamchi ma'noda bo'ladi. Ya'ni isfam ma'noda bo'ladi. Isfam bo'lgandan keyin bu e'tibordan buni isfamchi deb demdi. Isfamdir. Isfam bo'lib kamning o'zi muallaqdir nimaga? Salga. Ya'ni sal degan gapning o'zi sen so'ra, hey Muhammed Aleyhisselam Bani İsroildan qanchilikni, ya'ni qanchilik degan gapning o'zi sal degan amirga chetiqlik. Ya'ni sen so'rag'in Bani İsroildan Nimani hey Bani İsroil so'rag'in kam ataynahumni so'rab baq. Unda avvalki qanchalik ular uchun berdik, ya'ni jiqni berdik. Buni uchun so'rab baq degan gap bo'ladi. Unda avvalki kamniki mutaalliq bo'lgan narsa nima o? Sal bo'ladi. Endi sal bo'lgandan keyin uchonida muallaqdir. Bu salniki nimasidir? Bu sal muallaqdir. Salniki muallaqidir. Ikkinchi maf'uldan. Endi sal degan gapning o'zi asli ikki maf'ulga tajovuz qilgan nima o fe'l. U nima? Masalan, sa'altu Zaydan kitaban. Men so'radim ben Zayddan kitobni degan vaqtida ikki maf'ulga nima qildi? Tajovuz qilgan nimasidan qatordan. Shu an fe'lninki o'zi maf'ulga tajovuz qilgan mutaaddi fe'l ikki xil, uch xil bo'ladi. Birisi bir maf'uldan tugaydi. Masalan, zaraba, masalan, nasara deganidek, mushtaq fe'llarning o'zi ba'a deganidek, u bir fe'l. Yana bir fe'l var, u ikki maf'ulga, ikki fe'lga nima qilgan, mana tajovuz qilgan fe'l. Ikki maf'ulga tajovuz qilgan fe'lning o'zi ikki xil bo'ladi. Birisi af'al qilib, yana birisi nima? Normal bir fe'l. Shu normal fe'lniki qatorida nima? U sa'ala shu. Unda lekin sa'alaga ikki maf'ul ketadi. Yana bir fe'llar var, uch maf'ul ketadigan. Uch maf'ul ketadi, uch maf'ul bilan u gapning o'zi tamom bo'lgan gap. Unda ki bu yerdagi sa'alaniki o'zi, ya'ni salniki o'zi ikki maf'ulga tajovuz qilib, uniki nimasi, uniki mana uniki bir sen so'rab baqqin, hey Muhammed Bani İsroil'din degandan keyin hey ya yaning o'zi oyat ya Bani İsroil emaskan deb oyatda ya Bani İsroil deb xato debdi. So'rab baqqin Muhammed desa Bani İsroil'din. Uchada ya Bani İsroil ya degan mahsub emas. So'rab baqqin ey Muhammed alayhissalom Bani İsroil'din degandiki birinchi maf'ul bo'ldi Bani İsroil kam ataynahum uniki ikkinchi maf'ul bo'lib, bu ikkinchi maf'ul kelgan ya'ni o'rinda bu kam ataynahum degan jumlaning o'zi uni o'rni keldi deydi. Ya'ni shuning uchun o'rni besib keldi deydi. Ya'ni so'rab baqqin Muhammed alayhissalom Bani İsroil'den qanchalik oyatlar beribdimiz unichu uni so'rab baq degan nima bo'ladi? Gapchi bo'ladi. Bu e'tibordan bu uniki nima? Ikkinchi shu maf'uli. Endi bu ken etaynaniki ikki maf'ulning ikkinchisidir. U ken etaynaniki ikki maf'ulning ham ikkinchisi. Ya'ni uning ishi unidan boshqa, saldan boshqa. Endi saldan boshqa ataynahum deb chupa. Ataynahumniki o'zimi bu ikki maf'ulga nima qilgan? Tajovuz qilgan pillarning nimasidan qatordir. Masalan, atayati, uniki ata yu'ti ita degan af'ala yuf'il bobidan bo'lib, bu nima mutaaddi bo'lgan ikki maf'ulniki qatorida shu ikki maf'ul tajovuz qilgan. Unda keyin bu yerda kamning o'zi yana ataynahum berdik biz ularga qanchilikni. Qanchilikni berdik. Ya'ni qanchilikni degandan keyin uchonida hum degan gapni atayna birinchi maf'uli, atayna fil fa'il, hum degan birinchi maf'uli, kam degan ikkinchi chu maf'ul bo'ldi. Ammo kam atayna bilan birga qo'shilib salniki ikkinchi nimasi o maf'uli. Ham uniki kam atayna uni ichida qo'shsak, uchada bir ayrim jumla bo'lgandan keyin uchada atayna fil fa'il, hum birinchi maf'ul, kam ikkinchi maf'ul bo'ldi deydi. Ikkinchi nima? Maf'ul chu bo'ladi. Endi unda bo'lgandan bu isbot bo'lgan jazman isbotniki o'zi nima ekanligini bu yer nima qilgan gap uqtirgan chu gap. Uqtirgan bo'lgan mumayyiz. Uchada deydi Imom Suyuti, bu kamniki mumayyizi min ayatin beyinatindir. Ya'ni so'rab baqqin Bani İsroil'den qanchalik beribdimiz ularga. Ular bergan bergan narsa nimidi ne desa mubaman. Mubam bo'lgandan keyin uchadi mumayyiz degan ayirg'uchi degan gap. Undan keyin u nimaniki o'zini ashal mubamning o'zini min aya min ayatin beyinatin deb, ya'ni biz ularga bergan narsa nima? Nimiti o? Nimiti oyatdi. Ya'ni ularga bergan oyatni so'rab baq. Qancha oyat beribdimi? Mushu so'rab baq deb bersin ular. Deb mushtaq nima degan gap-chu? Degan shu gap bo'ladi deydi. Ya'ni beyinatin degan gap nima degan gap? Zohiratin degan shu gap bo'ladi. Ya'ni bir oyatga dalilki uchiq edi u dalil. Nimaga? Shu narsalarniki haqiqiy rost ekanligini isbotlaydiganga. Mana uni isbotlab turganga up uchiq nima? Delilki ham insonlar buni bilib, tushunib, ko'zi bilan ko'rib, aqli bilan biladigan nimalar o oyatlar. Mana mushundoq oyatlarimizni Musa alayhissalom haqiqiy payg'ambar ekanligi, mana Musa alayhissalomniki mana rasmiy haqiqiy payg'ambar uni Tavrotniki tushganligi bildirgan, mana rasmiy Allohniki elchisi ekanini bildirib up uchuq nima bor, mana dalillar shu bor. Shu dalilning o'zini biz nima qildik, ularga keltirdik, sen shuni so'rab boq deb boqsin bular. Deb mushtaq shu degan shu bo'ladi deydi. Masalan, u uchuq oyat degan nima? Yani bu yerda ayetin beyinetini gap, yani bir alet, yani bir paketga uchuq edi u paket. Kimga? Hamma inson biladigan, maxfiychu emas. Mana bu nima o'xshaydi desa, masalan, Kepelkil bahri. Mana dengizning nima qilishi, yerilishi. Qandaqki Musa aleyhissalatu vesselam Yahudining o'zini mana 3-4 yil Yahudilarning o'zi nima Yusuf alayhissalomning zamonida ekan, Musa alayhissalom zamoni kelgan bo'lgan oraliqda 304 yil atrofida mustamlik bo'lib, Misrda qulubchu yashagan. Qulub yashagandan keyin tas qolgan uluchu yo'qolib ketgan. Shunga Alloh taolo bu Yahudilarni qutuldirish uchun, bu mustamlikning xorliqdan, bu qulluqdan qutuldirish uchun Musa alayhissalomni Alloh taolo shuning ichidan payg'ambar qilib shu evatgan. Imkoni payg'ambar evatgan. Shu chog'da Musa alayhissalom u yerga berib ham jiq ishlar bo'ldi. Shu chog'da Fir'avnniki shu mustamlikadan qutulib chiqish uchun rasmiy Musa alayhissalom shu necha yuz ming shu Yahudining o'zini bir kechaning o'zida shu Misrdan shu Sino yerim oralgan, ya'ni Falastin tarafga mingishga oshan shu mangdi. Mang'an vaqtida Qizil dengizga qoladi yo uchqishidi. Qizil dengiz uchqashgandan keyin qandoq qilish kerak? Hammasi yo mushtaq qalab turgan. Undan keyin oxirida Fir'avn, Fir'avnning askari necha yuz ming. Shuni opirib meni tutib o'ltiramiz deb qo'g'lab kelayotgan. Kelayotgandan keyin shu vaqtida Alloh taolo Musa alayhissalom buyruq qilib, sen qo'lingdagi hosiling o'zini shu ishorat qilib boshlab ur suvga. Shunga qilgandan keyin mana har bir ya'ni 12 qabila bor ekan, 12 bolasi Yaqub alayhissalom shularniki o'zi har bir yerda mangdi deb shunga uribdi, u dengizniki o'ziniki suvi qandoq bo'ldi degan, suvning o'zi shu darhol to'xtab, shu eqayotgan suv, tog'dek har 12 yo'l yo'lcha ichildi. Ichilgan vaqtida andiki bular Musa alayhissalomniki yetakchiligida ular u yerdan o'tib ketdi. Mana asli suvniki ishi nima? Suvniki dengiz bo'lib, dengizning o'zi hech qanday vaqtida quruq ko'rinmaydi. U yerda bir piyoda mang'an odam o'tib ketmaydi. Men mushundoq narsalarni ular nima qilgan? Men uluchib ko'rgan, ko'zi up uchuq ko'rgan. Bu bir. Ikkinchisi, men va salvani nima qilish? Tushirish. Mana yuqorida shu deganimizdek. Endi men degan nima? Men degan gapning o'zi har xil yer taranjiben u bu deydi. Salva degan nima bir ucharliq. Mushundoq narsalarni o'zini ular Allohning qilganda tushirgandi. Tushirib tushib berganda osmonda hech qanday ishlamaylar. Ular aşağıdan dengizdan qutulib chiqqandan keyin shu Sino yarim orning o'zida shu vaqtida bular yo Musa Allohga desa bizga bir yemak tushirib bergan bo'lsa biz daxim uni yeb xotirjam bo'lib Allohga bak ibodat qilgan bo'lsak degandan keyin Alloh taolo ma'qul deb bu manni bilan salvani nima qilgan u yerda ularga va undan boshqa narsalarni tushirgan. Tushirgan vaqtida bularniki tushgan vaqtida endi at deganda ba'zi rivoyatda qop-qora qurodak shundoq mushta daraxt u yer bu yerga kelib qoladi. Kelgandan keyin ular uni uchun kendi oz saqlash bo'lmaydi. Mana mushundoq qilish orqali Alloh bularga nima qilgan? Mushta inom cho'qan. Buni up uchish bu nima qildi? Ko'rdan. Mushta bir oyat. Endi bir savoldan keyin mana mushundoq oyat. Undan boshqa nimalar bor? Jiq oyatlar cho'p bor. Mana nimalar bor? Jiq oyatlar bor. Bu yerda Imom Suyuti bir ikkini debdi endi. Mana bu bor. Shunga qandoq qildi bular? Shunga o'zgartdilar ular, bu Yahudilar bu ne'matning o'zini kufrga o'zgartdi. Mana ash dengizin o'tgan, ash manna salavadan iborat bo'lgan ashta narsaning tushishi. Undan boshqa Musa alayhissalomning jiq asha nima bor, mo'jizasi bor. Ashni ko'zni ko'rib turib, bular shu ko'zni ko'rgandagi shu e'tibor bilan Musa alayhissalomningki amr farmonlariga nima desa shuni ishilib, mana uni qarshi chiqmay, u chog'da sen bor biz qilib turdi, biz maya turib turdi, ishkan bor deydiganda undaq qilmay, undan keyin u nimaga to'g'ri bo'lmagan gapni o'zini so'rab undaq qilmasdan, nima desa Alloh taolo meni mushundoq inomni qilibdi bizga deb uni qarta shukr etib, men shu Musa alayhissalomning amr farmonlariga, Tavrotning amr farmonlariga amalchi qilish kerak deydi. Lekin ular uni qilib bo'lgandan keyin uniki o'rniga shuni kufr o'zgartdi. Qanchakin mana shu Alloh taolo mo'jiza xarakterli narsa berganki, buning eskiligi ishi. Şunu eskidikşim. Axir bir-birisidan muştaq peygamberim unmay, hatta onu öldürüp, tillap, hakaret, bökten çaplap, muştaq çok kıldı. Muştaq çok kıldı bulan. Endi bu yalğan emez. Bu ras. Bunu hazırki zamandaki Yahudiler mi bildi? Hem Tevrat'ın yüzünü boğanı, bozsun. Bu hem hemmisi özülüp ketmeklik. Bunu muştaq hazırki bildi. Men muşundu muştaq boğulur muştaq qılğan deb. Şoň aşındaq sebepten biz degen Allah Taala'nın en yakın bendisi. Yani muhtar, Şabul muhtar, Şabullahi muhtar. Yani Allah Taala'nın bütün insaniyetin içinde bizim tallap əkelgen Allah ait nimeleri biz, xalqı biz. Biz mene qalğan kişilerin aldı biz yüksek dereceli bolumuz. Qalğanlar bizim kulumuz diyen muştaq bir düşünce olğan ekan. Şuna andaki bula avtomatik halatda 3000 yıl aş etrafında bolsa tarixda terilip ketsin, ne bassa onu singib ketmeklik. Nimishqa? Çünkü ularniki a itiqadı şu. Bizga nima? Katta adamlar. Bizga ulug', biz o peygamber İbrahim'imiz keldik, biz muştaq muştaqşan berdik, Allah muştaq qildik degandikin, a balaniki o'ziga bu xil bir jonliq bir narsa kirib, andikin boshqa odam avtomatik sat ko'rib, boshqa millatning qizlarini olmay, ham qizlarini olmay, ham u o'zida bu kishilik xutun ayollarning o'zi boshqa millatga tegmaydigan holat shu shakllanib, shu betin mana shu har holatda ashta tursin, ashta shu yashagan. Bu muştaq itiqatda kelgan. Hem de deydi muştaq muştaq jiqchu ma shu alamat mavjud xarakterlik narsani nima qildik uni berdik. Uni nima qildik uni uni chu berdik. Endi bergandan o şu bunca emel qilish kerakdi yahudilar. Lekin qandaq bo'ldi? Allah Taala deydi-ku: "Va men yubaddil ni'metallahi min ba'di ma ja'athu." Kimiki o'zgartsa o kishi, men Allohniki ne'matini nima qilsa o'zgartsa. Yani Allah'ınki bir adamga ya bir xalq, bir millatga bergan bir ne'matni o'zgartgan bo'lsa, shu o'zgartganda o'zgartadi. Yani shuningga bor ekanligi shukr qilib, amal qilib, texmi burun qarag'an chog'ning o'zida uniki amali, e'tiqodi rasmiy kuchlib shu bo'yicha amal qilmay, uni qanday qilgan, aksil qilganning o'zi nima bo'ladi? O'zgartgan bo'ladi. Endi bu yerda Imom Suyuti deydi. Yani Allah'ın nimeti degan gap ma an'ama bihi alayhi minal ayat. Yani Allah'ın nimeti degan gap anda bir nimasidirki Allah Taala o narsani shu nimaga, shu kishiga nima qildi, in'am qildi, o nimadan oyatlar dedi. Yani oyatlardan iborat bo'lgan narsalarning o'zimi Allohniki shu millat, shu xalq bergan nimasi o ne'mat. Ne'matning hammasi bizning ko'zimiz ko'rib turgan yemak, ichmak, kiyim kechak, sog'i, saqlash nima, sog' nima, salomatlik, tinchlik, omonlik u emas. Undan boshqa u emas. Onun başka şu manevi narsa olgan, men nima oyatdan iborat bo'lgan, dindan iborat bo'lgan, hidoyatga boshlaydigan narsadan iborat bo'lgan narsalarning o'zi bu ne'mat bo'lib, bu ne'matninki eng kattasi. Nimasi o eng kattasi? Buniki oldiga o'tadigan, men Alloh taolo tarafdan mushundaq bir dinninki, bir dinniki kelishning o'zi bir millatga bergan o'zi bu hech qanday bir narsa kerak o'ziga to'g'ri kelmaydigan bir ne'mat. Chunki bu nimetning bilgandikin, din kelgandikin bu buncha amal qilgan bo'lsa, uniki halol, uniki to'g'ri to'g'ri emas, xato xato emas ekanligini, shuningdek ziyon ziyon emas ekanligini nima qiladi, uning uchun bilalaydi. Mana qolgan narsalarning yuzi bo'lsinmi, unda bandi u yuzing nimasi. Ammo bu nima katta bir ne'mat. Shunga bu narsalarning hidoyatning o'zini bu yerda Alloh taolo in'om qilib berilgan narsaki delil pak mo'jiza. Şu narsalar orqali nimati hidoyat topdi. Hidoyat topgandan keyin bu nimatni Alloh taolo ne'mat dedi. Asli payg'ambarlarga bergan ash mo'jiza xarakterlik narsalarning o'zi shu payg'ambarlarniki ummati bo'lgan kishilarniki o'ziga nima u bir ne'mat. Nimishqa? Chunki insonniki o'zi delil pokit mushtaq aqlda o'tgan narsaniki o'zi bo'lmasa uni ishonmaydi. Unda olgan Muhammed Aleyhisselam'a bergan ne'matninki o'zi ya'ni shu delil pak mo'jizaning o'zi nima? Ikki. Birisi Payg'ambar alayhisalomning davrida, yana birisi Payg'ambar alayhisalom o'lib ketdi keyin bu Qur'on nima? Qiyomatga bo'lgan mo'jiza. Delil u Qur'oni Karim. Mush Qur'oni Karimniki berganning o'zi biz uchun mushuni ergishib sizlar nima degan bo'lsa shu bo'yicha amal qilsanglar, u chog'ingizda nima qilsa to'g'ri yo'lni topasizlar deganlik. Ammo buni o'zgart, buni amal qilib unman yuqorqi oyat olsak ham chiqadi. Unda avvalki buni qanday qiladi? Uningki mana vabodi, uningki azobi ig'ir darajada bo'lgan gap. Qandaqki Yahudlu bolğanda. Mana Qur'oni Kerim Alloh taolo o'zi inim qildi, evatdi. Evatgandan keyin yana u bo'yicha amal qilg'il unmay. Meni yine undaq deb, yine bir yer faiz kelsa amal qilib, yine yumshoq yeri tutilib, yine bir yerni qilolmay, yoki o'zi shaxsiy ibodatni, yoki o'ziniki oila ibodatni shu o'zi Qur'onni deb ko'rib, ammo buniki butun ummat, butun xalqning o'ziga siyosiy va iqtisodiy va uni boshqa barliq ishlar qilg'il unmay, uni og'rib etib, uni uni ağır kar yo'q islom deb ishlar qilib qolgan bo'lsa, bu nima inkor qilgan bo'ladi. Bu ma şu Allah'ın bergan nimeti uchun inkor qilmadi. Agar shundoq bo'lib qolgan bo'lsa, o'sha buniki oqibati mana mush yahudlarga kelgandek, mana shu millat, shu xalqning o'zi shundoq keldi. Shunga bizga kelgan mushu zulmning o'zi, zulmning o'zi. Bizniki ahvolimiz qandaqki yahudilarning o'zi Mısır'ınki o'zida 3-4 yil açlaq vayron bo'lib qulluq ishlagandek, mana yotganday o'tgandek bizning ahvolimiz shundoq bo'ldi. Nima uchun biz mushtaq bo'ldik? Qolgan millatim bo'ldi. Nima uchun biz mushtaq bo'ldik? Buni da jazman bizga qolgan millatlarga men o'xshagan bir shaklda qolgan millatning berlik Alloh taolo musulmon bo'lgan. Men bizga ne alohida biz yerimizda eng ashaddiy bir kofir turuq. Shuning ichida yana bir qancha millatlar turuq. Buni tanlı, bunu qilmay Alloh bizga islom dinini in'om qilib mushtaq qilishning o'zi bu nima cho'ng bir ne'mat. Buni qarta biz taxim islom bo'yicha amal qilib, nima degan bo'lsa Qur'on bo'yicha ishirib, shu bo'yicha amal qilgan bo'lsak, ondaki bu nima bo'lgan bo'ldi, uningga ne'matga shukr qilgan bo'ldi. Uni unmay Qur'on degan buyruq o'g'li unmadik. Jihad qil dedi, uni qilmadik. Mana jihad qilish, mushtaq qilish jarayonida pul va iqtisod va shu orqa vujud chiqadi dedik. Dedi, uni qilmadik. Davlatni qo'ri, davlatni saqlanglar, tayyorlik qiling, o'sha har qanday vaqtda dashya tayyorlik qilib turinglar dedi. Degandiki biz uni uchun qilmadik. Shunda dushmanning dushman tutinglar, hargiz uningki sizniki nima deb qo'ysa ma'qul demanglar degan oyatlar shu bor. Buni qarta undaq qilmay biz nima degan ekan, o yaxshi kishi ekan dedik. Shuna uni o'rniga andik uni tortib elib andikin buning o'rniga hech qanday bir millat mana yahudilar ko'rib boqmagan ashta azob uqbati shu qiliqlik qildi. Ya'ni demak bizningki o'qiyotgan namozimiz 5 vaqt. Undan boshqa Ramazon va undan boshqa haj, ro'za degan gapning o'zi bu kifoya emas ekan. To'g'ri bir mo'min musulmon bo'lishniki islom dini kirib bo'lgandan keyin birinchi bo'lgan amal, ya'ni shuar bu. Buni qilmasa bo'lmaydi. Ammo undan boshqa narsa shu bor. Ya'ni demak shu narsa biz qilmabdik. Qilmagandan keyin andan keyin yahudilar kelgan azob oqibatning o'zi bizga shu keraklik. Yahudning tarixini o'qib boqaylar, shu 3000 yillik tarixini. Bular degan ajoyib ig'ir darajada zulmchu qildi. Necha yerda surgun qilib, o'ltirib, qatl qilib, u yerda, bu yerda shu dunyoda bular har yerda asos davlat shu bor. Kambag'al manda bir davlat bo'lmasimi, asos hamma davlat degan yerda ozroq bo'lsinmi har xil maqsad uchun bu bor. Tarixda bo'lib ketdik. Bizim tarixda bo'lib ketdik-ku mana. Endi Allohningki ne'mati, ya'ni uningga bir Alloh taolo in'om qilib bergan narsa oyat dedi. Bu oyatni nima uchun undaq ne'mat deymiz buni? Ya'ni delil pok, hujjat, Qur'on mushundaq nimaning o'zini biz nima uchun buni ay ne'mat deymiz desa, chunki bu oyatlar, ya'ni delil poklarning o'zi bu mo'jizalar hidoyatningki sababidir. Ya'ni bir odam shu mo'jiza, shu delilni qarab anadikin hidoyat topadigan ekan. Hidoyat topgandan keyin hidoyatning o'zi nima? Ne'mat. Unda avvalkin bu yerdagi oyat u sabab, hidoyat topishi musabbab. Unda avvalki bu yer sababni zikr qildi. Buningki o'ziniki shu musabbabga qarab andiki bu nima dedi uni Alloh taolo mana nima dedi? Buningki o'zini Alloh taolo ne'mat dedi. Ne'mat shu dedi. Shu. Chunki oyat orqali bu odam to'g'ri yo'lga topib islom diniga kirib amal qilib bu to'liq bir shaklda qon bo'lgan ekan. Bu tarafning o'zida shu bu oyatning o'zini ne'mat deb bu sanashga sababchi shu. Chunki insonga nisbatan eng to'g'ri, eng nima bibaho go'hardimi yuqori bo'lgan ne'matim hidoyat. Hidoyat usul. Min ba'di ma ja'athu men bir nimasidanki keldi. Men shu oyat ulanimiga u kishiga. Ya'ni shu kishiga shu oyat dil pok kelgandan keyin uni nima qilibdi, uni o'zgartibdi. Nima qilibdi o'zgartib? O'zgartishning o'zi Uningga man shukronisini o'zi qilmay, uni kufr bo'ldi tanidi dedik. Ya'ni uni o'zgartgan shakli yoki uniki o'zini mazmunini o'zgartirdi yoki amaliyotda shuni o'chirib yo tashlab uni o'rniga akiladi. Bo'libmi uniki mazmunini qilish, uni o'zgartish. O'zgartish bo'lgandiki bu e'tibor bilan uni bo'lib tabdil bo'ldi. Mana ash kelgan dikil mushlik Allohning so'zi ekan uqtirib turgan dil kelgandan keyin o'zgartib tashlagan bo'lsa, o'sha qanday bo'ladi? Fe innalloha şedidul iqab. Yani Allah'ınki bunda bir kişinin özge azapniki nime o azap qattiq oldu deydi. Adetki olmaydı deydi. Muşunda qilgan bo'lsa, o'shanda Allohning azobi u kishiga qattiq bo'ladi deydi. Endi fe innalloha şedidul iqab. Cezmen Allah Teala azabi nimedir? Allah'ınki azabi bek nimedir? O qattiqdir deydi endi. Endi iqab. İqab degan gapning o'zi aslida bu nima? Aqaba deydi. Aqib degan gap, tapan degan gap, keyin degan gap bo'ladi. Bu yerdagi azobniki o'zini bu yerda arab tilida iqab deb atilishi. Chunki u odam bir jinoyat, ashta bir xato, musha gunoh kabir qilgan bo'lsa, uningga ergishib turib bundaq qilgan bir nima o jazo. Shu jazoniki o'zini ergishishi e'tiboran qandaki tapan ergishib mushtaq bir odam izi bo'lsa oqirib mushtaq kelgandek, ya'ni shu e'tibordan u jazoning o'zini nima deb atadi? Mana Qur'onda uni iqob. Ya'ni gunoh ishlagandan keyin shuni oqiri kelgan narsa degandiki shu e'tibor bilan bu nima dedi uni iqobchi deb ataldi. Shu bu nima dedi biz azob, cidden jazo shu deydi. Ya'ni demak siz Qur'oni Karimga kirishda umumiylik, ya'ni islom dinining ahkomiga umumiylik shu kiring. Siz kirgan vaqtingizda umumiylik kirish bilan birga hammasiga amal qiling. Bu shu vaqtda yoki siz islom diniga umum tarafdan hamma tarafdan islom diniga kirsin. Butun a'zolarning hammasi qilib qolmasin. Agar uni unumay, mana islom dinining zot qanday ekanligi hammasi pok hujjat shu bor. Agar shundoq kelib turib, andaki uni unmay, yili unig'i deb, yili bunig'i deb, shundoq yili bidam o'zgartib o'zing manfaatingiz uchun oyatni yili aniq to'g'rilab, yili ma'no to'g'rilab qilsangiz, amal qilgan unmasangiz, o'shaningizda sizga Allohning azobi qandaqki yog'dilik bo'lgandek sizga muchu bo'ladi. Uning uchun biz haqiqiy mo'min musulmon bo'lishimiz uchun jazmi islom dinimizda ekanligimizni har qanday vaqt o'zida sapni ayrimcha tutish kerak. Her gün İslam dinimizde yani İslam insanlarınki ihtiyojiga bo'lamaydigan, ihtiyoj qamtiyamaydigan bir yerchi yo'q. Ham qilib qolgan tarafimiz yo'q. Butun hayotlikniki hammasi cho'ng kichik, ushoq tushak hamma narsa shu bor. Unda keyin uningga ikkinchi bir yerda qonun yoki nizom yoki sistem fikrini erishishning hech qanday nimasi yo'q, ehtiyoji yo'q. Unda keyin bu e'tibordan siz qanday qiling rasmiy to'liq bir shaklda to'liq bir shaklda butun ahkomlarning hammasi uchun amal qiling. Biz shuning ichida bo'lsin. Ya'ni islomga kiringlar degan gap, ya'ni siz uy kirgan vaqtda biringiz sirtda, yana biringiz mayada bo'lmaydi. Ya'ni islom deydi kirishning o'zi, musulmon bo'lishning o'zi nima deb ko'rsatyapti? Bir odamniki uyga kirganligini, ya'ni islomni uyga o'xshatib, binoga o'xshatdi. Buning ichiga qanday bir odam to'liq kirganda, ana to'liq kirdi, kirgan vaqtda sizmi oshdoq nima qiling uni kiring. O'sha yangi qing'ir kirib, bir putingiz sirtda, yana bir yeringiz ayada mundaqcha bo'lib qolmasin. Mushtaq bo'lib qolgan vaqtda ig'ir ofat shu sizga keladi deydi. Zuyina lillazina kafarul hayatud dunya ve yesharuna minellezine amenu vellezine takav fevkahum yevmel kıyameti vallahu yerzuku men yeşâ bi gayri hisab. Chiroyli ko'rsatildi kofir bo'lgan kishilarga. Hayotı dunyoni nima qildi? Chiroyli ko'rsatildi deydi. Endi İmam Suyuti bu yerda ahli kitob bilan kofir bo'lgan kishilar kim bo'lsa ahli Makka. Ya'ni Makka mushrikning o'ziga hayotı dunyoning o'zini nima qildi? Yaxshi ko'rsatildi. Endi zuyina degan nima gap? Asli zuyina tazyin, ya'ni uni nima yiliqi ichi boshqa, sirti nima g'alg'al mundaq chiroyli ko'rinadi gap. Ya'ni mana chiroyli ko'rsatilgan degan gap, ichi mundaq uni silab savab turib asli bo'lmagan narsa uni chiroyli ko'rsatildi degan gap bo'ladi. Ya'ni Dunyoninki o'zini, dunyo degan gap pul, mol, uy, vaq va hokazo bir narsa kerak. Hozir dunyoni shu o'zi shu. Shu harakat, hayot hayotimiz shu, hayot yashayotgan shu narsamiz shu. Shu hayotni o'zini mana kofir bo'lgan kishilarga buni chiroyli shu ko'rsatildi deydi. Buni kim ko'rsatdi? Alloh. Alloh uchun ko'rsatdi. Bu yerda Alloh ko'rsatdi. Yo'q. Allah Teala bu yerda her narsa Allah yaratgandiki necha qator deyildi. Yaratgandiki bütün narsalarning hammasi shu bor. Bor bo'lgandikin uchanizda mana dunyoniki mushundaq mana pul, dollar, unun başka uy, mashina hammasi shu bor. Buniki anadikin bunu bu dünyanınki mahiyetini hem u tarafi shu bor. Bu dünyanın o'zi bu odam ömür abadul abada bu yer qolib qolmaydi. Ma'lum muddatdan keyin o'lib ketadi, tugaydi. Hem shundoq bo'lgandikin, ya'ni demak bu dunyoninki unchola ha u deb ketishning nemisi yo'qkan, hojati yo'qkan degan gap chiqadi. Endi chiqsimi, andiki bu o'lmaydigandek ashtaq qilishning o'zi. Bu nima degan, mushu narsalarning o'ziga bu odam opirib, endi Alloh mushtaq qildim degandikin, uchan bu dunyo mushtaq deb uniki hamma narsa mushtaq qilib bergandikin, an tanlash huquqi bor. Tanlash, ixtiyor qilish huquqi bor. Qandaqki dunyoni o'zini eng yaxshi ko'rib, buniki oldida hech qanday bir narsa to'g'ri qilmaydigan, faqat mushuni bilan iloh deb e'tiqod qilgan bu da bir odat u bor. Unikin uni odat o'rniga keltirib, unikin a dunyoga iymon etib, mana shu sabab qilamiz deydigan nimalar bor, mushu ishlar bor. Buni endi Alloh taolo bu odamning o'ziga aql berib, uniki payg'ambar avatib kitob tushirib, qani tanlavolsangiz bo'ladi dedi. Degandikin shu hayot dunyo chiroyli bo'lish, obdan bo'lish, go'zal bo'lish degan gapni o'zini buni andikin bular o'ziniki ixtiyoriga asosan shu narsalarni nima qildi, uniki tabiiy ashtaq bo'lganlik buni bilib bilgandikin Alloh taolo shunga dunyoni yaxshi ko'rib, andiki islom diniga kirgizilmay, uniki qarshisi bo'lgan islom dini kofirlik holat tutib, zodi hayotni o'zini dunyoni o'zi butun hayotdagidek butun narsalarni eng oldi birinchi qatim o'tkazishnikin qo'yishning sababi shu. Mana dunyoda kafirning o'zi mana hayot dunyo bak nim qiladi, chiroyli, chiroyli ko'rib hozir ko'ryapmiz. Zodi mushuni deb butun mol mulk, butun narsani shu berdim deydi. Mushunda qilin deydi. Mana mushunda qilishning o'zi shu. Endi yuqorida Allah Teala İslam dinine kiringlar dedi. Kirgandan keyin a oyatniki nimasida İslam dini umumiy shu kiringlar dedi. Bu yer ezib ketsanlar, agar mushtaq kelgandan keyin Allah buni qattiq azoblaydi dedi. Bu yerda ezib ketish sababi nima? Ezib mushtaq qing'irib tayilib ketish sababi bir sen hayoti dunyoni yaxshi ko'rish. Bu dunyo. Bu dunyo bo'lgandan keyin ular mushu dunyoniki manfaatga man erisholmayman, man uning uchun qilolmayman, ega bo'lolmayman degan asosda anadiki Qur'on hadisiniki o'ziga nima qilinmaydi, e'tiqod qilib shu bo'yicha amal qilinmaydi. Ezib ketishning bir sababi shu, mushu. Nima? Shu payg'ambar sallam nima dedi? Jinoyatning bosh tarafi bu dunyo dedi. Dunyo nima qilish? Yaxshi ko'rib ketish. Haddidan ziyoda. To'g'ri. Zaten biz yaşamasak bo'lmaydi, bizga lazım. Lekin uncha shu emas. Ya'ni qalbimizda uncha qilmaymiz, biz harakat qilamiz, harakat qilish majbur, uni qilmasak bo'lmaydi. Chunki Alloh taolo bizga shu hayot dunyoda qandoq kimlar boshqalarni qandoq nihoyat obdan yashashga, mana Allohningki bandasi bo'lgan ekan, eng yaqin kishi obdan yashangiz bir haqliq. Ammo shundoq turg'un bu narsamiz yaxshi ko'rib ketib, halol harom bilan u xato xato emas, uni ular korimiz yo'q, durustmi durust emas, pulli bo'lsa bo'ladi deb butun ibodatni hamma tashlab qo'yib, bundoq qilish uchun bo'lmaydi. Buning uchun bo'lmaydi. Bundoq qilishimiz uchun to'g'ri emas. Unda lekin bu e'tiborda kofirning o'zi mush faqat hayot dunyo deb qimmiga ish qolmaydi endi. Buni Alloh taolo mushtaqchi nima qildi uni? Buniki shu ezib ketib islom diniga kirgan unmasligining sababi mana o bu dunyo. Bunu qarta kafirlar bu dunyo yaxshi ko'rib ketib Alloh mushundaq mana uniki ina ashtaq bir ko'rsatib ashtaq qon tanlashni o'zi tanlab ashtaq qilgan ekan. Bu tarafdan bu nima keldi keyin islom dinimizning o'zi umumiy kiringlar ey musulmonlar, buniki del nima ey insonlar, buniki del pokni mushtaq badisini unmay, uni qarshi chiqib ashtaq qilishning o'zi mushu deydi. Shu an Alloh buning ustida to'xtaladi. Endi ahli Makkadan deydi. Ehli Mekke'nin o'zidan, ya'ni shu vaqtida payg'ambar aleyhissalatu vassalamga iymon etgan unmay, islom diniga kirgan unmagan kishilar nima shu Abu Jahl, Abu Lahab, Abu Lahab degan bir muncha nimalar jiq kofirlar bor. Ya'ni shu kofirlarning o'zi hayot dunyoning o'zini buni yaxshi ko'rib ketib, shu ular islom diniga kirmay, chunki islom diniga kirgandan keyin uchamizda biz ko'nglimiz xohlagancha huzur, halovat, u yaxshi shahvat bilan qilolmaymiz. Ya'ni Kim xohlasa qo'limiz tatsa shuni bilan bir ishni qilolmaymiz, halol bo'lamdi, harom bo'lamdi, yolg'on bo'lamdi, uni qilolmaymiz. Unda bo'lgan bo'lib bu shahvat masalasi o'zida qandoq bo'lsa ko'z va uni boshqa tatliq bilan qarayolmaymiz deganidek shundoq qilib bular andika dunyoniki nemisi bak go'zal, mushuni boshqa narsa yo'q deb shundan nima qilgan gap, islom dini kerak bo'lmagan gap. Hozir kofirimiz shu. Endi kafirlarga hayotı dünyani mine chiroyli ko'rsatildi. Nima bilan? Bittemvihi fahabuha. Qandoq qilish uni mana chiroyli, ya'ni mehvehe yemevve yumevvihu temvih deydi. Ya'ni u narsani bo'yash orqali chiroyli ko'rsatish. Ya'ni temvih. Ya'ni hayot dunyoni o'zida valvul chal-chul qilib ashtaq bo'yab, uni ashtaq qilish orqali ular nima qildi? Yaxshi ko'rsatdi, yaxshi ko'rsatildi, ziynat qilib, shuni bilan ular u dunyoni nima qildi? Uni yaxshi ko'rib ketdi. Yaxshi ko'rib muhabbat, buning oldiga o'tmaydigan hech qanday bir barobar kelmay ashtaq bo'lib ketdi. Mushtaq qilindi. Unda lekin mo'min musulmonlarning o'zi dunyoning o'zi yaxshi ko'rsin, uniki nimasi bor? Yo'lliq yaxshi ko'rdi. Ham to'g'ri yaxshi ko'rdi, hamma narsa kerakni o'zi nima pul hal qiladi, dunyo hal qiladi deb undoq emas. Chunki bir qo'limizda dunyo, yana bir qo'limizda nima? Oxirat bo'ladi. Unda lekin oxiratga ishimiz qanday bo'lishi bu dunyoga nima bog'liq bo'lgan bu qatordan biz qanday qilamiz? Bu dunyoning ishini ching tutamiz. Ammo ching tutib hammani pisiq qilib, uni haq huquqini bergin unmay, mana harom desa uni saqlanmay, ma harom durust emas uni qilib ketib ashtaq qon bo'lsak bu chu bo'lmaydi. Uni chu qilmay, qanday qilamiz andan keyin to'g'ri bir shaklda harom unda bir ishni qilmay, xato ishni qilmay, va'damizni turib, mana halol yo'l, halol kasb bilan chu qilgan gap. Mana bu shu. Kofirlar shu, pul topsam bo'ladi deb u halol haromlar kor yo'q qilmişlar. Shu qildik. Ve huve yasharuna minellezine amenu. Va ular, ya'ni ahli bu kofirlar masxir qildilar, ular mo'min bo'lgan kishilarni nima qildi? Masxir qildi. Endi bular hayot dunyoni bak yaxshi ko'rib ketib, zot pul topmasam bo'lmaydi. Men pul tepish orqali ana lekin uy va hokazo binosi ilib yashayman, yashagandan keyin mushtaqlik qilaman deydigan gap. Degandan keyin buni qanday qilgan ekan? Mo'min bo'lgan kishilarning o'zi qarab bak musulmonlar qarab bak qarab xor. Unda uy yo'q, yatay yeri yo'q, kiyimlar shu juljun yoki o'zinikidek obdan yerda turolmagan, restoran tomoq yeyolmagan, obdan kiyimni kiyolmagan. Qilgandan keyin nima qildi ular? Ularningki faqat tafakkuri mushu dunyodagi narsalarni o'zi biladigan bo'lgan ekan, ko'z ko'rgan narsa ishlaydigan bo'lgan ekan. Bu e'tiboran mo'minlarniki hozir ko'p nima qilgan gap, masxara qilgan gap. Ko'rdingmi oldin afg'onni? Yo Alloh, biz degan mandaq, andaq deb mushtaq nima qilgan ko'zga ilmay, men mushtaq qildi deydi. Mana mo'min musulmonlarni ko'zga ilmasak, uning uchun haqorat qilishniki manbasi nima? U bu dunyo. Ya'ni ash qo'lidagi pul. Nima? Qo'lidagi pul. Nimish qildik mo'minlarni nima qildi, masxara qildi desa, mana ularniki kambag'al bo'lganlik jihatida. Masalan, Mekkadagi vaqtimizda Bilal Habashi, Ammar ibn Yasir, Suhayb ibn Sinan Rumi va undan boshqa Abdullah ibn Mas'ud deganidek ashtani nimalar mana mushtaq kishilar vardi. Shu kishilarning o'zi ular nima qildi? Masxara qildi. Ko'rdingmi Muhammad islom diniga kirdik deb tortayotgan jafosini. Yeydigan bir narsa, kiymaydigan juljun, gapni ming to'g'ri qilolmaydi. Ay shundoq odam, ko'rdingmi bizdek degan ulug' odam. Bizga ulug' odam bo'lgandan keyin bizni qo'limizda nima desak shu bor. Unda bo'lgandan keyin biz ko'rdingmi rohat biz yashaymiz. Bu ashtaq bo'lsa ashtaqchi bo'lsinmamdi deb ularni nima qildi? Ular masxara qildi. Ya'ni zon qildi ular ularni. Va yata'alawna alayhim bil mal. Va o'zini cho'ng tutdilar ular ularga o'ziniki yiliq mol bilan. Ya'ni qo'l ildikidagi mol bilan o'zini ularni cho'ng ko'rdi. Cho'ng ko'rdi. Men hozir dunyoda. Hozirgi dunyoning o'zi umummüzik holatning o'zi hozir qanday bo'lib ketdik? Moddiy manfaatparastning o'zi oldin qatori o'tib, bu hamma narsa hal qildi deb kapitalizmdan iborat bo'lgan bu ideologiya hozir dov suryapti. Dov surib shunga har qanday bir odamning qanday ekanligini uni belgilashda qo'l ilikidagi molniki hayot deb depi dunyodagi pul molga qarab hurmatchi deb qilgan bo'lib bog'laydigan bo'ldi. Kimniki puli jiq bo'lgan bo'lsa, u chog'da bu odamniki o'zi huquqi obro' inovati shuning uchun bog'laydigan bo'ldi. Ammo pul bo'lmagan odam nimani eng kamsitib, haqorat kam past odam deb uni ko'z qilmay holat shu bandi. Shu nuqatimiz hozir ko'zimiz ko'rib buni yashayapmiz. Mana odatki davlatda orada bo'lgan munosabatimiz shu. Qachon qo'lda pul jiq bo'lgan bo'lsa, uni qartadigan hamma davlatlar uni boshurib, uni yana uniga hech qanday bir qanday xudo deb ko'rib shunday qilgan gap. Agar uning qo'l ilikida bir pul yoki iqtisod yoki uningki zaminning o'zida bir yo boylik bilan chiqmagan bir davlatning hech kimning kori yo'q. Ko'zga ilmaydi. Şu Mekke'ninki devrinin üzerinde Mekke müşrikleri Müslümanlarını aştak çok kıldı. İşte çok kıldı. Hem de devrimizin kafirim şundak hem münafıklar şundak. Münafıkların yüzü hazırmış şu kişi vardı. Münafıkların yüzü yüzü kol tepağın kişiler bir imtiyaz ya pul nimge asasen hakiki takva muttaki olan er ayal hanım kızlarımızı hakaret etti. Köylü mü an ki vagan kiyimini. Andak dep aşındak çok kılıdı. Bunun yüzüde biz hem ya okumuz, okumayımız, ya anlımız, ya körümüz, görümüz. Bu şekil çok ba. Müştah çok kılıdı. Hadi müştah bu ketem daha yak. وَالَّذ۪ينَ اتَّقَوْا فَوْقَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Bula mümin boğan kişiler mes'ul kıldı iken. Ama muttaki boğan kişiler kelsek, mine muttaki boğan, mine Allah'ınki, Allah şirk keltirişini yüzü saklagan, mine o şu kişiler, mine hum haula, mine aşıra muşulardır. Mine o kafirlerin üstünde oldu kıyamet günü. Kıyamet günü mine ula nime kafirlarınki min manevi ve hissi derecenin üzerinde ulan üstünde oldu. Ama ma dünyanın üzerinde aştak müştak resmi takva muttaki yaşayman deb, halal haramdan yüzünü yüzü qo'dayman deb, uni çok qilmayman deb, men mushundaq bir turmushni nimasi mushtaq qilib qoladi. Qilib qolgandan keyin u chog'da buniki mukofoti o'lgandan keyin haqiqiy taqvo muttaqi iymon etgan bo'lsa, ular a dunyoda uning ustida bo'lib, mana jannatimi uniki eng ustun yuqoridan qanday bo'ladi mana illiyin eng yuqori tarafdagi bo'lgan joyda turdi. Kapırlar kelsek en tövende turdu ki, yani esbere safiliğinin ibaret olan en pestki yerde şu turdan ki. Benim müştaçı onun koludu o buludu. Müştaçı buludu. Hem ula kıyamet günü üzerinde hem de üstün yerde buludu degan gap, meni kıyamette boğa vaqtida kafir olamdı men hammadan şu qo'pgan gap. Qo'pgan vaqt üzerinde u yerden üzerinde ularning hurmati her tarafdan eshit. Andan keyin Alloh va payg'ambarlar o'zi ularga nima qilib o'shani ega chiqib andan keyin mundaq qilamiz deydi. Kafirlar hamma tashlab olgan gap. Taşlat bu yerde har müştak şu turdan gibi. Mayadem değil vellezine takav fevkavm yevmel kıyame. Yani ulanınki üstüde, kafirin üstüde kıyamet günü bolgan kişiler muttakiler. Yani iman etişilen bile muttaki bolgan kişilerin üzeri o dünyada in boludu yerde yani kafirler üstünçü boludu deydemdi. Vallahu yerzukum men yeşâ bi gayri hisab. Allah Teala xalığın kişiye hesapsız rızk verdi. Xalığın kişiye. Yani Allah Teala xalığın kişinin üzge hesapsız aşta nim boludu dünya ve ahirette rızkçı berdi. Yani ahirette mu ken rızka berdi ya ki dünyada mı ço aşta nim kıldı xalığın kişiye aşta şu rızkçı berdi. Doğalken ahiretin üzerinde hesabı yok. Nihayeti yok rızkı verdi ki yani bir adam cennet kirge amallamla o yerden menfet evatkan, huzur evatkan, o yerdeki nes üzerindeki hiç qanday cheklamga uchirmaydi. Ola memnun. Uni qanday qilaman desa bo'ladi. U yerda o'lish yo'q, u yerda tirilish yo'q. Shu bo'yicha abadul abad bo'ladi. Men bu nima hisobsiz Allohningki shu ashunday chidab masxir qismi taqvo yo'lini tutib aşıda kan bolsa men bularning üzge o'lgandan keyin Alloh jannatni berish orqali mushunday mukofotlaydi. Nima qildi? Mukofotlaydi. Endi dünyada mı qanday qildi yoki dunyoda? Dünyanın üzerinde eğer bu adamımız haqiqiy taqvo iymon etdi, taqvo bo'lib taqqan bo'lsa, uniki o'rniga ma dunyoda mı yine dem qildi ularga mushtaq hisobsiz dunyoviy mushtaq dunyoviy men manfaat ya'ni dunyolikni shu berdi. Masalan qanday? Biye yemlikel meshur minhum emvalet sahirine ve rikabihim. Qanday menen şunun dünyada belgili şu. Şunun ega oldu meshur qilingan kishi, haqoratlangan kishi meni nima bo'lib ega bo'ladi? Xorlagan kishiniki nimaga mallariga va uniki gadanlarga. Mana Bu başta demektir kembağaltı. Kembağaltı közgü ilmay hakaretler kemsitip qildi. Unundan keyin mana bir mezgil o'tgandan keyin İslam hakimiyeti qurildi. Qurib unundan keyin al Peygamber sallam yetakchiligida ularning o'zi shu davlatga, dinga, İslamga qarshi bo'lgan kuchlarga qarta jihad epadi. Shundan ularniki bu taraf nima qildi? Mustahkamlandi. Ular har yerni shu ozod qildi. Ozod qilgandan keyin qanday bo'ldi mana kofirlarning o'zi shu gapning o'zi mollarni musodir qilib keldi g'animat shaklida. Undan keyin uni unmaymasa olib uni shu o'ldirdi ya uni nima qilib qolsa ya qul qildi. Men mushundoq qilish orqali nima qildi ana islom dunyosimi meni dunyo tarafda eng yuqori daraja nima qilgan mushta nimaga ne'mat shu erishgan. Bu Allah Teala'nın benim mümin Müslümanlara bergen nimesi o bir nimeti. Bunun yetiş için o adamın resmen iman yetişi, imanı mümin buluşu, mümin buluşla birlikte anladı ki bu adamın özü takva oluş gerek. Ne buluş gerek? Takva buluş gerek. Anladı ki bu adam muşu dünyada mı hem o yerden bunun için ne kılıdı irşalaydı. Biz mi hazırki devrimizde muşta harlıktan qutulumuz deydi ekanmiz. Cezmen muşu usul boyunca qo'llanishimiz çok gerek. Aldı bilan imanimizniki o'zini rasmiy tekshirib, bu imanimizni mustahkam turishimiz, uniki taqvochi bo'lishimiz kerak. Mushundoq bo'lgan vaqtimizda Alloh taolo biz hozir bizni qul qildik, voy vara qildik deydi. Uningdiki bizniki bizgimi yana ularniki o'zini qul qiladigan, ularniki o'zini mal mulkini musodir qilgan, biz qo'limizga haddidi ziyoda mushtaq mana dunyo manfaat narsa shu bo'ladigan holat shu kelamiz. Agar biz iymon bilan ishim yo'q, taqvo harom halol bilan ishim yo'q, qandoq qilsam bo'ldi yashaymiz desak, u chog'imizda qandoq bo'lgan gap bir yan aylanib kash kishi mushundaq 70 yil yutibdi, 100 yil yutibdi deb yashayveradigan gap. Biz bunda bir zulm, xorliqdan qutulishimiz uchun imanimizni mustahkamlashimiz, mana taqvochi bo'lishimiz çok kerak. Andaki bu iş yok, vücut çıkadi. Kâne nasu ummeten vahideten. Febasallahu nebiyyine mübeşşirine ve muzzirin ve enzele ma'humul kitab bil hakkı liyahkume beynen nas bima ihtelefu fih ve ma ihtelefe fihi illellezine utuhu min ba'di ma ca'atum beyinat bagyan beynehum fehadallahu lezine amenu lima ihtelefu fihi minel hak biiznihi vallahu yehdi men yeşâ ila sıratı mustakim. Boğan idi insanlar bir ümmetçi boğan idi. Bir ümmetçi boğan idi. Şundan onun dikin Allah Teala peygamberlerini bişaret berdigan, agahlandırdıgan müştakipçi evetti. Ve Allah Teala ulardan birle kitaplarını düşürdü. Yani düşürüşünün üzerine hak bilen düşürdü. Yani düşürüşünün hak o deydi. Neymiş konuda düşürdü dese kişilerni otursa ihtilaf bo'lgan narsada nima qilsin, hukm qilsin shu kitob bilan deb kitobni nima qildi? Har bir payg'ambar buni shu tushirdi deydi. Alloh taolo endi bu oyatning o'zida yuqoridan aşındaq İslam dinine kiringlar desem kirgil olmay. Men mushtaq qilishning o'zi qandoq bo'lgan yangi desamki bu davrdagi ish shu emas. Bu burun tortib ashtaqchi bo'lgan. Bo'lgandan keyin buniki o'zi tarixdan buyon ashta ikki xil ko'z qarash bo'lgan. Birisi haq, yana birisi nima botil tarafda. Bu ya payg'ambar ali payg'ambarning yoki haqosining davrichi emas. Burun tortib ketgan nima bu holat deb buniki o'zini iymon etqil unmay shundoq pokit hujjat tusimi iymon etqil unmay mushtaq turishniki sababini bu oyatni nima qiladi bu yerda shu deyotidi. Mana Kur'an yetsin, İslam dinimizin hak ekanini shundoq up-uchuq quyoshdek tug'an hujjat pokitlar tusa, nima uchun iymon etmaydi bular? Birisi hubbud dunyo, ikkinchisi bularniki ashundoq bo'lishini uchun tarixda buyon asli ashtaqchi bo'lib kelgan. Bo'lib kelgandiki shu e'tiboran shu iymonchi etmoqchi. Siz opirib, voy siz shaqirib qolmanglar, undaq mol ilmagandan keyin mushtaq deb shu qolsangiz uchun bo'lmaydi demoqchi. Bo'lgan idi insonlar bir ummat idi deydi. Bir ummat idi. Kana degan gapning o'zi hammamizga ma'lum. Bu apal naqsi. Apal naqsi bo'lib, buningki nimasi nima? Bu apal naqsi bo'lgandan buningki o'zi mazi. Ya'ni kana zaydun qoima degan gap Zayd o'rtug'an idi degan gap o'tgan zamon shu idi degan gap bo'ldi. Endi shon kanning o'zi jumlaga kirdi. Masalan, Zaydun qoimun degan gap Zayd o'rtug'chidir. Mana Zayd o'rtiribdi desak, u ha o'rtiribdi o'qidi. Lekin qachon bo'ldi, qachon bo'lmoqchimi yo bo'lyaptimi, buniki nimasi yo'q, uni gapi yo'q. Unda bo'lgandan uniga mazi bo'lgan shu apal naqsi kirgizsak, u nima bo'lgan ekan? Shu qiyamniki Zaydning o'ziga sobit bo'lishi o'tganda bu bo'pti ekan. Degan nima gap bo'ldi? Mana shu kanun ma'nosi shu apal naqsi. Endi ennas. Endi ennasniki o'zi insoniga mufrat, buniki jamisi nima? Ennas. Endi bu yerdagi ennasning o'zi bu yerda endi bu yer ennasning o'zi bu yerda ulamolarimiz, mufassir olimlarimiz ikki xil ko'z qarash. Birisi ahli kitob, yana birisi ahli kitobdan am bo'lgan Odam alayhissalom zamon tortib kelgan bo'lgan insonning hammasi shu vaqtda o'zini nima qiladi chog'da devadi degan shu gap bo'ldi. Yoki Odam alayhissalomniki zamon tortib asli Nuh alayhissalom zamoni kelajak insonlar bir ummatning ustida deydi. Endi u ummatun degan nima degan gap? Ummatun degan gapning o'zi bu yerda bir arabcha gap bo'lib, ummat degan gapning o'zi asli buni uyg'urcha nima qilsak, u chog'da bir xalq, ya'ni bir millat degan ma'ni. Millat degan gap ma'ni emas. Ya'ni bu yerdagi ummati islom degan u islom ummati, ya'ni islomni asos qilgan bir nima u xalq degan shu gap bo'ladi. Bu yerda ummat aslida e'timom, ya'ni amma ya ummu nima qildi? Amma ya ummu degan gapning o'zi imom bo'ldi, boshliq bo'ldi degan gap. Amma ya ummu imoman bo'ldi, andiki buni ibtida bobiga tushirsak, i'tamma ya'tammu nima qildi? Amma bo'lsa boshlab yo'lni oldi mang degan gap. I'tamma ya'tammu i'timod degan gap ergashdi, buni nima qildi? Bunga keyin turib o oldidagi odam ergashdi deymiz. Buni nima deymiz? Mu'tam. Shu deymiz. Ergashguchi deymiz fiqh kitobida shu. Endi bu ummat i'timomdan chiqqan bir kalima ekan. E'timomdan chiqqan bir kalima bo'lib, ya'ni nima? Ergishish. Ya'ni ergishish degan gap bir qancha xalqning o'zi, bir qancha yuz ming yoki uni cheki yo'q. Mushtaq odamning o'zi bir yerga jo'g'linib, andiki bir-birisiga ergishib, ha, meniki bizniki qarshimiz mavi. Masalan, millat deydi, millat. Mana masalan, coğrafilik, shunda iqlim masalasini o'zida mushta bir yerda yashagan bo'lsa, shu jonida bir-birisiga ergishib do'rab, voy bizga Uyg'ur millati ana undaq saqlı, mundaq qilsa, bizning urf odatimiz mundaq deb bir-birisiga ergishishdan iborat bo'lgan narsa kerakni o'zini nima deydi arabchada? Ummat deydi. Nima deydi? Ummat deydi. Undan keyin vahidatun vahidata deganimga bir degan gap. Ya'ni insonlarning o'zi bir ummat edi. Nimaning ustida, nimaning ustiga ayirish birisi ergishadi desa, Imom Suyuti deydi, ala iymon. Ya'ni iymonning ustida hamma odam shuning ustida edi deydi. Qachon? Odam alayhissalatu vassalamninki zamonidan Nuh alayhissalomning zamoni kelishik mufassir olamning deyishicha. Yoki Idris yoki Shis alayhissalomning zamoni kelishi deydi. Shu vaqtning o'zida insonlarning hammasi iymonning istiga bo'lib, hammasi musulmon deydi. Nimishqa? Chunki u vaqtning o'zida mana Odam alayhissalom nimitdi ham odamlarniki butun otasi ham payg'ambardi, o'zining bolalariga nimitdi payg'ambardi. Mana shu e'tibordan Odam alayhissalom 1000 yil yashagandan keyin bu e'tibordan o'ziniki bolalarniki hammasiga islomni o'rgatgan. Asli tabiatida insonniki musulmon bo'lish nimasi shu bor. Bundan avvalgi bundan tortgan bu ishning o'zi davomlashida qachoniki Habil, mana Qabil Habilni o'ltirdi, shu vaqtning o'zida andiki bu ish u yerda parchalanib chiqdi. Bu ish chiqdi. Chiqqandan keyin demak bu oyatning o'zida İslam Allah'ınki dininki qandaq bo'lib, ya'ni insonniki asli yaratishi o'zi qandaq bo'lib, nimaga e'tiqod qilib qandaq qildi, buni o'zini tarix ahvoli uchun so'zlab berdi. Bu oyatning o'zida. Ya'ni asli nima ekan? Asli insonlarniki yaratishi asli fitrat o'zida. Bu to'g'ri nima bor? Qur'oni Karimning oyati bor, ham payg'ambar alayhisalomning nimasi bor, va hadisi bor. Ma min mavludin yuladu illa ala fitrat inson. Fitrat Allohi fatar nasl xalqilloh degan mush oyatning o'zi insonniki asli tabiatidan, asli xuy mijozi o'zida mana islomning ustida bor. Islomni qabul qil deydi. Ya'ni bir odam tug'ilgan vaqtida shundoq jangalasha tashlayotgan bo'lsa, uniki asli xuy nimasida Allah deb mushtaq qildigan bir tabiatlik inson u deydi. U qabul qilgan deydi. Mana uning yetisining oxirida qachoniki otasining o'zi yo opasining o'zi mana Yahudi bo'lsa ota-onasi Yahudi qoldi, Nasara Nasara qoldi, Majus Majus qoldi degan gap. Ya'ni u kufrning o'zi orizi, ammo u rasmiy iymonning o'zi, islomning o'zi nima? Haqiqiy. Bu nima? Rost. Nima u rost? Bunun üstü çok qurulğan. Şu bu ayetin özü bunun üçün duvadı demdi. Mənə insanların əsli Adem Aleyhisselam'ı tatip, mənə Habil bilan Qabil'in özü Habil'in öldürgen kadar yoki Nuh Aleyhisselam zamanı kadar bular imanın üstüdüçü idi. Hemmisi mümin, Müslüman, müştakçı idi. Mən bu adilin özüdə Adem Aleyhisselam bilan mən 1000 yıl yaşadı, undan İdris Aleyhisselam, Şiş Aleyhisselam, undan Nuh Aleyhisselam keldi. Undan Nuh Aleyhisselam zamanı keldi 2000 yıl ötüdü. 2000 yıl ötgenden keyin Nuh Aleyhisselam zamanı keldi 1000 yıl ötü 3000 yıl. Mən muşundaq qilishar Nuh Aleyhisselam bilan undan keyin Hud Aleyhisselam, Salih Aleyhisselam, undan keyin İbrahim Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam kelgan vaqt o'zida andan keyin bu 1000 yil, 2000 yil, 4000 yil İbrahim Aleyhisselam bilan bizniki hozirgi zamanimizda mana 4000 yil, yani 8000 yil, 9000 yil bo'lgan odamniki tug'ilish va paydo bo'lish, yoritilish nimasi deb bu nima qildi, shu taxminni qilib, bu ko'z qaraydi. Shuni bilan ixtilof qilishdi, bular nima qildi? Ixtilof qilishdi. Bo'lishdi. Qanday? Shu bilan iymon keltirdi, ba'zi mo'min bo'ldi va ba'zi nima bo'ldi? Kofir bo'ldi. Muşunda kafir bolğandan keyin, endi kafir oldu. Kafir olan büyünüp başta bolğandan keyin, andan keyin nima qildi Allah Taala? Pa degan gapning o'zi bu nima o? Tak. Yani şunda iş bolğandan keyin, andan keyin Allah Taala payg'ambarlarni shu evatdi. Nima qildi? Payg'ambar evatdi. Payg'ambarniki evati o'zi shu vaqtida andan keyin vujudga kelgan. Çünkü ular ezib, neçə adamın özü kafir olub, haqqa unumay, mən müştaq qandıkın Allah Taala andaki bunu tüzəş üçün, rəhmət qilish üçün hər yerə, hər millətin özügə o yerə birdən nima qildi? Peyğəmbərin üçün evatgan. Nima qildi? Peyğəmbər evatdi. Ular peyğəmbərin nima qildi? Yəni ixtiyar qilishgan şundaq kişilərin özügə peyğəmbərin üçün evatdi. Yəni Allah Taala insanı əsli yaratışın özüdə həmmə nəsə kerak haqq haq bilan nahqni bilalaydigan aqlli, fikrlik, mushtaq bir maxluq qilib yaratdi. Bu aqlli, aql bo'lishning o'zi, fikr qilolishning o'zi boshqa bir maxluq yo'q. Buni asli qilsang bo'ldi, topsang bo'ldi deb uchani shunday yaratsimi, yaratgan bo'lsimi, lekin ularniki aqlining o'zi fikr qildim deb u qilishning o'zi haqni shu topolmadi. Haqni topolmagan Allohniki rahmat qilib, shunga unidiki payg'ambarni evatib, men payg'ambarni deyish orqali anidikin ma to'g'ri, ma xato, ma botil, ma nima haqiqat, ma degan harom, ma degan nima durust, ma degan ziyon soni haqosiga, ma degan foyda deb men buni o'rgatadigan mushta nima qildi? Payg'ambarni shu evatdi. Ya'ni payg'ambarni evatishki maqsad shu. Payg'ambar alayhissalatu vassalomning İso alayhissalatu vassalom mana nima qilgandan payg'ambar bo'lgandan keyin 500 yil. Ya'ni 500 yil ətrafında keyin anı peyğəmbər nima Çünki İsa Aleyhisselam'dan keyin İsa Aleyhisselam'da Allah tərəfdən gələn dinin özü əsas jihatdan yo'qolib ketgan. Yo'qolib ketib, uni o'zgarib ketgan. Bu o'zgarishning o'zi 1500 yilniki oldida xristian dinining o'zi ismini tortib o'zgarib ketgan. O'zgarib ketib, uning e'tiqodi, ahkomi, faoliyati hamma shu o'zgarib ketgan. O'zgarib ketgandan keyin andan keyin Alloh taolo rahmat qilib Muhammad alayhissalomning o'zini qandoq qildi? Mana 570-yil, 71-yili 4-oy atrofida biz hozir nima Quraysh qabilasining ichidagi men Abdulloh bilan Aminam degan ikkalardan bir kishi dunyoga keldi. Shu dunyoga kelgan kishining o'zidan Muhammad ibn Abdulloh degan odam Alloh payg'ambar cho'q qildi. Müşteri çok qildi. Nimishqa? Chunki dunyo hammasi qop-qora. U qop-qora bo'lgandan keyin halol harom, durust emas, mani bilmagandan keyin hayvonga o'xshaydigan gap. Hayvonga o'xshash yirtqich hayvonga. Undan bo'lgandan keyin buni rahmat qilib bu payg'ambar evet. Shu payg'ambar evet sababchi shu. Mubashirin endi hal Allah Taala ularga payg'ambar evatdi, mubashshir bo'lgan holatda u payg'ambardan. Mubashshir degan hol bo'lgandan keyin bu holniki o'zi mubashshir nima? Zilal. Nima? Nabiyin. Yani şu peygamberler bişaret, hoş haber bergen holatda evetdi. Kimge? Cennet bilen. Yani iman etkan kişiye cennetten hoş bişaret. Eğer man erişip, men İslam dini boyunca emel kılmıştan din boyunca mansınız İslam boyunca cennet kirse dedi. Ve munzirin ve ulanınki yine bir sıfatı nima? Agalandırış. Eğer ulan üzü man iman etqilmay İslam'ın üzüge, uçanı kafir bolsun, dözak bilan nima qilishsin, agani dözak kirib ketsin her kishilar. Unda qilmanglar, dözak aldatdik emas, bir kirgan patim u yer chiqmaydigan gap, uniki o'ti degan dunyoning o'tini necha Hesse nima? Men 69 hesse yuqori, uni chidg'il olmaydi. Unda ma dunyoni nima qilinglar? Faqat iymon etib shu bo'yicha amal qilsanglar, dunyo va oxirat baxt saodat turmush kechsa bo'lmasa, do'zax kirsa agandurmush shu evet dedi. Ve enzele ma'ahumul kitap. Men evet işle birlikte Allah Teala ular bilan kitapni tushirdi. Yani İmam Suyuti deydi, kitap degan bema'no kutub. Yani el kitapning o'zi jami emas, mufrad. Kitabun, kutubun deb chiqib keladi. Endi İmam Suyuti bu yerda el kutub deb tafsir qilishi bu yerdagi ilmlarning o'zi jins. Yani payg'ambarlarning o'ziga men payg'ambar ashtaq ogohlantirgan, xush bishorat bergan payg'ambarlarni avatibdi. Nimish va ularga ular bilan billa nima qilibdi? Bir kitobni tushiribdi. Ya'ni bir tal kitob emas. Bu yer nima? Ya kitoblarni har bir payg'ambarga o'ziga loyiq bo'lgan bir kitobni Alloh taolo nima qilgan? Tushirgan. Shu e'tiboran shunga el kitobning o'zini nima deydi u? O'zi mufrad bo'lsin, oyat ilmlarning sababida jins bo'lib, jins degan gapning o'zi nima u? Jamining o'rnida. Unda el kutub degan shu gap bo'ladi. Mana Muhammed Adem Aleyhisselam'dan Muhammed Aleyhisselam zamanı keldi, o kitap düşken kitap bir emas. Nima o? Bir qancha xil, 110, 114. Mesela 114 deydi. 114 olgandan keyin 110 kitapning hammasi amalda qoldir yo'q istizmi. Ammo 4 kitapning o'zi shu bor. Unda olgandan keyin bu e'tibordan el kitob degan gapning o'zi bu nima? Jam'i bo'lib, ya'ni ular bilan kitobniki, ya'ni bir kitob emas, jiq kitoblarni har bir payg'ambar kitobni nima qildik, tushirdik degan gap bo'ladi. Bil haqqi haq bilan nima qildik? Tushirdik. Ya'ni bu yerda bu mutaalliqdir enzelaga. Ve enzele ma'hul kitabe. Tushirdi Alloh taolo ular bilan kitobni tushirdi. Kitobni tushirish nima? Yolg'on emas, u haqiqiy u deydi. Ya'ni shu payg'ambarga tushgan shu kitobning o'zi Alloh taolo tarafdan tushganligi nima? Rost. U haqiqat. Hargiz xurofiy, safsatachi emas. Degan shu gap bo'ldi, haqiqiy degan gap. Nimish bundoq qildi desa, liyahkuma beynan nas bima ixtalafu fi. Mana shu kitob bilan mana ixtilof qilgan masalalarning u masalalar haqida kishilarni o'tirib hukm qilsin. Deb bu kitobni nima qildi? Tushirdi. Ya'ni har payg'ambarga shu kitobni tushirishi Alloh taoloniki shu insonlar tahrim shu xitob qilishgan bo'lsa, shu bo'yicha insonlarning o'zini nima qilsin, shular betarafchi qilsin. Shu bo'yicha hukm qilib, uniki o'rni hokimiyat o'rniga chiqsin. Hakimiyat o'rni qilib hammasi davlat olan hamma narsani shu shu idora qilgan holatga kelsin. Kelgandiki chunki bu haq, chunki buning ichidagi gapning o'zi butun koinot yaratgan u nima zotning so'zi. U to'g'ri ham haqni, ham rostni kimga foyda qandoq ziyon bo'ladi hamma uchun biliklik. Bilgandiki shu gapni shu deydi. Undan keyin buning uchun qilsin. Shu bilan buning bilan qavata ixtilofchi bo'lmaydi. Yili kofir bo'lib, yili munofiq bo'lib, yili ateist bo'lib unda shu bo'lmaydi inson. Hammasi shu birodarchi keladi deydi. Bu yerda kishilarning o'ttirisida ixtilof bo'lgan narsada, narsada insonlarning o'tirib ixtilof qilsin degan nimada? Dinda deydi. Dinda. Biz a din, biz ma dinde var. Biz deydi neçe milyon adam ben Hristiyan deydi, to'g'ri deydi. Ba'zilari Yahudi deydi, ba'zilari butperest deydi, ba'zi karlığa ibadet qilgani bu to'g'ri deydi. Mushunda bir ixtilof bor. Shu ixtilofning o'zini bilan ash betaraf qilsin deb, shu bilan hukm qilsin deb, shu Alloh taolo ular bilan kitobni bildirdim qildi, tushirdi deydi. Ular bilan kitobni tushirdi. Endi va mahtalafu fihi illa lazina utuhu. Endi ixtilof qilishmedilar ular shu dinda faqat shularga shu kitob kelgandan keyin andan keyin nima qildi? Ixtilof qilishdi. Endi dinda ixtilof qilishib, a din to'g'ri, ma din xato ashtaq qilishning o'zi faqat Alloh taolo tarafdan kitob kelib bo'lgandan keyin haqiqiy rost to'g'rini yolg'onni ayirib beradigan kitob kelgandan keyin andan keyin nima qildi? Ixtilof qilishdi. Bu ixtilof qilishdiki shu ishi shundoq bo'ldi. Chunki ular undoq qilib unmagandan keyin ani o'zi to'g'ri bir dinning o'zini turib olib, andan keyin uni qarshi shu mushtaqcha qilgan gap. Chunki kitob bir dinning o'zini, bir e'tiqodning o'zini yetaklaydigan, uni barliq aytadigan narsa. Ya'ni kitobni shu ular iymon etdi, ba'zida iymonsizlar nima bo'ldi? Kofir bo'ldi. Buni nima qildi? Ular ixtilofchi qilishdi. Min ba'di ma ja'atumul bayinat. Ularga hujjatlar kelgandan keyin nima qilib qoldi ular? Mana ular ixtilofchi qilishdi deydi. Hujjatda kelgan. Ya'ni bayinat degan gap bir hujjatga u zohirida tavhidga. Ya'ni Alloh taoloniki bir bor ekanligini bildirib turgan ochiq nima hujjatlar bor. Shu hujjat faktlar bor. Shu kelgandan keyin andan keyin nima qildi ular? Mana andan keyin buni ixtilofchi qilishdi. Maya deydi bu iboratning nesi mundaq. Va man va man mutalliqdir ixtilofaga. Min. Ayati min ba'di ma ja'atumul bayinat degan min meni aloqadir, ixtilofaga nimadir aloqadir. Ya'ni nima degan gap? U mana min ba'di ma ja'atumul degan bu oyat va undan keyingi oyatning o'zi muqaddamdir isloga ma'noda. İslam bu oyatda illallazina utuva illallazina utu degan lekin ular nima lekin ular nima qildi? Keltirdi dedi. Keltirdi degandan keyin uchalida illaniki oldida nim barken min ba'di ma ja'atumul bayinat barken. Ama lafzida mında o'qilgan bo'lsa-mu, uniki ma'nosi o'zi illallazina utuhu. Illallazina utuhuniki oldida bo'lib va mahtalafa fihidan keyin shu keldi deydi. Ya'ni nima degan gap? Ya'ni ularniki shundoq endi o'sha insonlarniki o'tirib ixtilof qilishgan vaqtida hukm qilsin deb mushtaq qildik. Bular ixtilof qilishdan, mana ular ixtilof qilishmidi? Mana ixtilofchi nima qilmidi? Qilishmidi? Shu dinning haqida mana ularga bayinat kelgandan keyin. Ularga bayinat kelgandan keyin bular nima qilmidi? Ular din to'g'ri ixtilof qilishmidi? Megar mana shu din to'g'riliq mana bayinat kelgandan keyin andan keyin nima qildi? Ular mana o'chan o'zidan ixtilof qilishmidi? Faqat ularga shu kitob kelgandan keyin ana ixtilof qilishdi. Nima qildi? Shu ularga kitob kelgandan keyin andan keyin bu yerda nima qildi? Ular ixtilofchi qilishdi. Ya'ni demak, ularniki yilqi ixtilof qilishning o'zi mana shu yilqi ixtilof qilishmidi bular dinda shu ularga shu hujjat nima kelgandan keyin faqat ular shu kelgandan keyin ana ixtilof qilishib qoldi. Faqat shu ixtilof. Ya'ni shu kitobning o'zi ular kelgandan keyin, ya'ni ular ixtilof qilishmidi, hujjat oshkora oshkor kelgandan keyin, kelgan ular ixtilof qilishmidi, ammo ularga shu kitob kelib bo'lgandan keyin andan keyin nima qildi? Ular andan keyin ixtilof qilishdi. Ixtilof qilishib andan keyin ba'zilari kofir, ba'zilari musulmon, hindistonda shu bo'ldi deydi. Ya'ni demak, mayada min degan gapning o'zi min ba'di ma ja'atul bayinat degan gap bo'ladi. Bu minniki o'zi mutaalliqdir. Nega? Ana shu ixtilofaga. Ayati vaqtama vaqtalafa fihi degandiki ixtilofaga nima? Chatliq. Ya'ni ularga bayinat kelgandan keyin degan gapning mazmunining o'zi a ixtilofa fihiga nima chetiladi. Ya'ni ular shu dinning o'zida ixtilof qilishmidi? Ularga shu hujjat ochiq oshkor kelgandan keyin ixtilof qilishmidi? Faqat mana uni qanday keyin ular kitob kelgandan keyin anda ixtilof qilishdi qildi. Kitob qilgan nima qildi? Kitob kelgandan keyin andan keyin nima qildi? Ular ixtilof qilishib andagi ba'zilari yo'qov yolg'on, yana ba'zilari mushtaqchi dedi deydi. Endi bu yerda bundoq ixtilof qilishib, voy sen kofir, men mo'min deb ashnoq unma ashtaq qilish sabab nima deydi? Bag'yan baynahum. Mana ular o'ziniki o'ttirizda tajovuz qilganlik jahtidan. O'z o'ttirizda bir-birisiga nima qildi? Tajovuz qildi, ham bir-birisiga hasad qildi. Bo'lmasa ularga nima qilgan? Islom shu islomniki to'g'ri ekanligini bildirgan mushtaq oyat nimalar chu bor. Faktlar bor, dalil chu bor. Up-uch hamma shu bilib turdi. Bilib turgan andiki bularniki islom diniga kirmayman deydiganga hech qanday aql hoshi joyida bo'lgan odamga bir ma'nochi yo'q. Lekin ularning ko'zi shundoq kelib tursimi, yana uniga iymon etqilolmay, mushtaq bo'lib parchalab qilishning o'zi nimishqa? O amma zat upuchoq. Bu yerda undoq qilishning o'zi o'z ichida bir-birisi bilan dunyo manfaatini deb yuqori hubbu shahva. Mana hubbu nima? Ularga dunyoni ziynat qilib ko'rsatildi degan keyin, unda avvalgi dunyoni deb o'z o'ttirib bir-birisiga tajovuz qilib, meniki animan, meniki aziminim, meniki ma mening haqman idora qilaman, boyliqni men olaman, uni men qilaman deb mushu dunyoviy ishlarning o'zini mana uni deb shuni bir-birisiga hujum qilib, huquqini iroda nima qilmay, meni asos qilmay, shu bilan mening kuchim bor, mening zo'rdim bor deb Manfaat olaman deb shuni nima qildi bular ixtilofchi qilishdi. Yana birisiga yana boshqa oyatga asosan mushu bir-birisiga tajovuz qilish dunyo manfaatini deb, yana birisiga hasad. Chidamas. Shunga hozirgi Yahudi va boshqalarning o'tirib olgan islomning o'tiridagi dushmanning o'zi birisi manfaat bo'lsa, yana birisi Yahudining o'zi islom dinining rost ekanini biladi. Bilgandan keyin asli tegida past bir millat bo'lgan ekan, bu e'tibor bilan bu musulmonlarning qo'liga islomdan iborat bo'lgan bir ne'mat nima qoldi, tushib qoldi deb uni chidamay, har xil endi bu hozir dunyoning o'zida mana shu axborot nimalarning o'zida sirti biz anglayotgan, ko'rayotganimiz shu. Nima qildi? Yana meni zeminni avval deydi, meni tahdid qildi deydi, yana mani qildi deydi, uni qildi deydi, buni qildi deydi. Asos maqsad uni nima qilish o'zi birisi dunyo manfaat, ya'ni zeminni kengaytman falan va'da qilgan deydi. Yana birisi chidaboslik. Bu hasad degan nihoyat ig'ir narsa. Ya'ni ig'ir narsa bo'lib uni chidamay ani ichidagi o'tning o'zi uniga ashta boyib ketamdikan, uni ashta cho'ng bir ne'matga erishib ketamdikan deb buni chidamay, andan keyin uniga qarshi yo'qotish uchun hujum qilib ashta harakatni qilgan gap. Bu nima? Hasad. Mana dunyoda bo'layotgan ishniki birisi dunyoviy manfaat, yana birisi chidamaslik. O'sha sababdan shu bo'ldi. Shunga islom dunyosining o'ziga men tarix bilan najiq hujumniki uchirishi, mana bu g'ayri taraflardan, mana kofirlar tarafdan mushtaq mustamlikalarga uchishniki sababi, sababning birisi mush endi. Birisi chunki ularniki yashayotgan zaminning o'zida asos boylik cho'p bor. Ammo yana birisi andan keyin ular mushularniki o'zi mushtaq musulmon bo'lib ketamdikan, buni islom dinini chiqarishimiz kerak deb uni besib andan keyin vayron qilib ishlab chiqyotdi. Mushu shu qiliqlar. Mushu shu. Şundan fədallahu lezine amenu limahtalafu fi minel hakkı bi iznih. Şundan muşta ixtilaf qilishgan degan andiki qanday qildi? Alloh taolo men iymon etgan kishilarni ixtilaf qilishgan masalaning o'zi nima qildi? U yerda hidoyatchi qildi. Hidoyat qilib, andiki bular nima qildi? Mo'min bo'lgan kishining o'zi men kitobga ergashadigan, texim iymonni kuchlantiradigan, texim taqvo, muttaqi islom dinidan ayrilmaydigan, uni voz kechmaydigan bu odatni Alloh taolo shu qildi deydi. Endi shundan Alloh taolo mana u ixtilof qilishgan masalaning o'zida iymon etgan kishilarning o'zini hidoyat qildi deydi. U ixtilof qilishgan narsa nima edi? Haqdan edi. Mana Allohninki ruxsati bilan, Allohninki ruxsati bilan hidoyatchi qildi. Alloh izni berib, andiki ma yaxshi odam ekan, tegidan ubda odam ekan, bu moslashadi ekan deb buni Allohda bilgandiki, shu e'tiborla Alloh mana haqni berib, haqniki o'zi to'g'izib, andiki buning uchun hidoyatchi qildi Alloh taolo deydi endi. Ya'ni izni degan gap irodihi degan shu gap bo'ladi. Vallohu yahdi men yasha ila siratin mustaqim. Mana Alloh taolo xohlagan kishining o'zini hidoyat qiladi. Sıratın mustaqim nima qiladi? Hidoyatchi qiladi. To'g'ri yo'lga o'zi xohlagan kishining o'zini hidoyat qilib, mana u qanday qiladi? Ular mo'min musulmon bo'lib, taqvo bo'lib shu mushtaq shu xohlaydi. Chunki hidoyatning o'zi Allohning nimasida, qo'lida. Chunki Alloh taolo bandaniki qandoq ekanligini uni uchun bilib turdi. Uni bu dunyo kelishdan burun allaqachon buning uchun biliklik. Undan keyin islomning o'zi, Qur'onning o'zi odatdagi bir narsa uchun emas. Uni burun tortib u odam qanday ekanini bilgandan keyin Alloh taolo shu ilmiga asosan undan keyin u kishilarning o'zi Qur'on bilan nima qiladi? U yerda hidoyatchi qiladi. Ammo kofirlarning o'zi shu kofirlar bu yerda hidoyat qilib muvaffaq qiladi. Ya'ni kofirlarning o'ziga Alloh taolo hidoyat qilmamda qiladi. Hidoyat yana necha qatorda ikki xilda. Birisi aynan shu odamning o'zi osh narsaning ichiga bo'lish. Ya'ni aynan ko'rsatib qo'yish muvaffaq, tavfiq deymiz. Yana birisi yo'lni ko'rsatib qo'yish. Mayadiki faqat nima emas, u yo'lni ko'rsatib qo'yish, zoti mo'minlarning hammasi, kofirlarning hammasi nima qilib yo'lni ko'rsatib. Mana u nima islom dinininki qonuniga Qur'oni Karim o'pish har tilga tarjima qilib siz kirsangiz bo'ladi. Qolgan kishilardek bu nima Qur'on hadisining o'zi payg'ambarning o'zi evatganlik bir hidoyat. Ammo uningki ichida rasmiy ash bo'yicha amal qilib iymon etib aqlishi uning bir hidoyat. Mayadagi hidoyatning o'zi mana u odam o'zi shu mo'min musulmon bo'lib rasmiy Alloh taolo iymon Qur'on bo'yicha amal qilgan, e'tiqod qilgan, shuni muvaffaq qilgan, shu bo'yicha amal qilgan mushta mo'min qilib yaratdi. Bu Allohning nimasi u mana hidoyati deydi. Mushta shu. Ya'ni tuz yo'l degani ئەت-تەرىقۇل ھەق، ya'ni haq yo'l degan nima bo'ladi, u gapchu bo'ladi deydi endi. Endi bu yerda endi sirat mustaqim degan gapning o'zini necha qator dedik, ya'ni elhamdning boshida dedik. Asli sirat degan yo'l, mustaqim emas, tub-tuz degan gap bo'ladi. Bu yerda yo'l degan gapning o'zidan yo'l degan har xil qing'ir nima bo'ladi. Bu yerda hissiy yo'lning o'zini mundaq sabil, ma'ni tariq deydi. Islom dinimizniki mana a yo'l, islom dinimizning u bir nima yo'lga o'xshaydi. Ya'ni islom dinimiz o'zi bir ma'naviy narsa bo'lgandan keyin buni hissiy bir narsaga o'xshatish uchun bu yo'l bir narsaga o'xshatdi. Qanday bir odam bir yerga borish uchun bir yo'llar maqsadni bora oladi. Shuningdek, mana Allohning rizoligiga erishib, u dunyodagi jannatga kirishning birdan bir yo'li islom. Unda bo'lgandan keyin islomniki yo'l, islomning o'zini ma yo'lga nima qildi, o'xshatib, u chog'da a yiliqi nimani uni tushirib, islomni tushirib, uniki o'rni bo'lgan mushabban bi bo'lgan siratni akeldi. Akilib bu yer ma'naviy narsani hissiy narsani nima qildi, bu yer o'xshatib, ani tashlab, mana akelganlik bu istor bo'ldi. Istor bo'lgandan keyin, ya'ni qandaqki ikkisining o'ttirisida jug'laydigan narsa nima? Qandaqki yo'lning o'zi bir odamning o'zini to'g'ri yo'l borgandek, yetishtirib, yetkazgandek, mana Alloh taoloniki bu islomda iborat bo'lgan Qur'onda qanday bo'lgan narsalarning o'zi bu yo'l mana bir odamning o'zini o'ziniki asos maqsad qilayotgan Allohga yetkazib, Allohning rizoligiga erishtirib jannatga akirdi. Mana bu taraflar nima dedi? Sirat deyish shu. Endi sirat degan har xil bo'ladi. Qing'ir tuzchi bo'ladi. Bu yer mustaqim bo'lgan bu sirat qavmi mana islom din. Nima haq din. Haq din bo'lsa tuzsiz bo'ladi. Ammo xato bo'lsa shu haq din shu bo'lmaydi, tuzchi bo'lib qing'ir bo'ladi. Va axir da'vana elhamdülillahi robbil alamin.